Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Hadirin yang berbahagia, kami sampaikan acara ini diliput oleh TVRI Bali dan akan disiarkan dalam program Rumah Budaya TVRI Bali. Baik, tim kurator, para pecinta seni, serta hadirin penonton yang berbahagia, sebelum utsawa parade dimulai, akan dilaksanakan penyerahan piagam dari Panitia Pesta Kesenian Bali kepada sekaa sebagai bentuk penghargaan serta apresiasi kepada sekaa atas partisipasi dan kontribusinya dalam memeriahkan perhelatan Pesta Kesenian Bali ke-47 tahun 2025. Kepada perwakilan sekaa, disilakan mengambil tempat di panggung. Baik, terima kasih. Hadirin penonton yang berbahagia, selanjutnya kita akan panggil sekaa gong untuk menuju tempat yang telah ditentukan. Untuk itu disilakan. Hadirin, terimalah salam hormat dari Sekaa Gong Drama Gong Duta Kabupaten Klungkung. Tim kurator, para pecinta seni, dan hadirin penonton yang berbahagia, pada malam hari ini, Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung, akan menampilkan Utsawa Parade Drama Gong Tradisi dengan judul Dalem Nusa. Alkisah diangkat dari kehidupan Kerajaan Swecapura atau Puri Gelir. Tersebutlah seorang putra kesatria yang bernama Ki Anglurah Jelantik, yang memperjuangkan kisah cintanya kepada seorang putri idaman hatinya yang bernama Gusti Ayu Kaler. Hubungan mereka penuh dengan rintangan, karena Gusti Ayu Kaler menjadi incaran I Gusti Ngurah Jimbaran yang telah beristri. Terjadilah perselisihan di antara mereka. Dan pada akhirnya I Gusti Ngurah Jelantik berhasil meminang dan memperistri Gusti Ayu Kaler. Ketika masa-masa awal pernikahan mereka, terdengarlah berita keangkaramurkaan Kerajaan Nusa yang diperintah oleh Ida Dalem Bungkut atau yang dikenal dengan sebutan Dalem Nusa, yang menyebabkan rakyat Nusa merasa terancam. Kemudian, Jero Bendesa Nusa menghadap ke Puri Gelgel, memohon kepada Ida Dalem Bali untuk melindungi rakyat Nusa dari kesewenang-wenangan akan kebijakan Dalem Nusa. Kemudian, Ida Dalem Bali mengutus Ki Anglurah Jelantik untuk berperang melawan Ida Dalem Nusa. dengan memberikan pusaka Ki Ganci Melele, Ki Anglurah Jelantik, Gusti Ayu Kaler yang baru mengecap rasa manis madunya perkawinan, merasa sedih mendengar berita sang suami diutus berangkat ke Nusa untuk berperang melawan Ida Dalem Nusa, serta mereka ikut mendampingi sang suami berperang. Sesampainya di Kerajaan Nusa, Ki Anglurah Jelantik menceritakan maksud dan tujuannya sebagai utusan Ida Dalem Bali yang ingin mengadu kesaktian Dalem Nusa. Ida Dalem Nusa menerima tantangan dengan kesepakatan tidak melibatkan para prajurit untuk berperang. Sebelum diadakan perang tanding, Ida Dalem Nusa memberikan suguhan kepada Ki Anglurah Jelantik selayaknya tamu kehormatan. Setelah selesai menikmati hidangan, akhirnya mereka sepakat untuk mengadu kesaktian. Kekuatan Ki Anglurah Jelantik tidak mampu mengalahkan Ida Dalem Nusa. Walaupun dengan keris pusaka yang diberikan oleh Ida Dalem Bali tidak mampu melukai Ida Dalem Nusa. Ketika merasa terdesak, Gusti Ayu Kaler datang memberikan cucuk atau tusuk kondenya sebagai senjata untuk melawan Ida Dalem Nusa yang bernama Ki Bencok Sarang. Di sinilah Ida Dalem Nusa merasa ajalnya akan tiba dengan melihat Ki Bencok Sarang, dan akhir cerita Ida Dalem Nusa pun gugur kembali ke Sunih Roka. Koordinator sekaa, Ni Komang Melati, pembina tari, I Gede Jelantik, penata tabuh, I Dewa Gede Wirata, penulis naskah, I Dewa Gede Arda Kencana, penanggung jawab, Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Klungkung, Jero Bendesa Adat Dalem Setra Batununggul, pelindung Bupati Klungkung. Hadirin penonton yang berbahagia, inilah Drama Gong Dalem Nusa oleh Sekaa Drama Gong Sari Budaya, Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Klungkung. Selamat menyaksikan. Ratu Ida Dané, para penonton sané banget wangiang titiang. Sadurung titiang lantur matur-atur, lugrayang titiang ngaturang pangatung karo panganjali. Om Swastiastu. Atur panganjalin titiang. Saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya Kecamatan Nusa Penida, Duta Kabupaten Maluku. Rumasa angayu bagi nyen titiang. Riantukan ring galah kadi puniki prasida antuk titiang ngaturang sesolahan sané marupa drama. Banget titiang lungsur majeng ring Ratu Ida Dané para pamiarsa sinamian. Riantukan sangkaning wimuda tui titiang ritatkala ngritiang pamangkin drama. Nika mawinan sampun janten makatulung luih antuk titiang ritatkala jagi nglanturang pamangkin sesolahan. Ratu Ida Dané para pamiarsa sané banget wangiang. Mungguing daging tata carita sané katur. Boya ja tios inggih punika Dalem Nusa. Dalem Nusa. Dalem Nusa. Maka murdaning jagat Nusa punika. Pawijilan Ida boya ja tios wantah sangkaning pasupati padang kata. Antuk pangarsan Ida Betara toh langkung maring padang. Asapunapi mungguing daging tata caritanipun. Ledang arsa Ida Dané para pamiarsa banget nyasiang malih abokos. Tur maning banget pinunas titiang majeng ring Ratu Ida Dané sané pradnyan ring sajeroning drama. Lamakané nanging surut-surut mapaica pawarwana. Mangda wénten anggén titiang sesuuh ritatkala nglanturang pamargi kapuput. Inggih. Puput kadi sapunika atur titiang. Mugi waca sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Titiang saking Sekaa Drama Gong Sari Budaya. Kekalih Ida Dané para pamiarsa. Om Sriang Wastu Bhagawantu Bhagawan. Om Namo Buddhaya. Om Santi, Santi, Santi. Kedis lepuk, lébang maman ke Bali. Tepuk tangan malu. Yén kéné-kéné nyama-nyama ibu uli Nusa, mai mageluah demen ati bela né. Aduh. Yén tawang kéné ramé, ndok dini pentas. Di atas Chandra pentas. Ada cocok. Kesangan ngalih ong. Sing orang cakep. Kesangan mau ngalih ong, naik sambel. Eh, beli jam. Kesangan ngalih ong. Naik sambel di dua kompor. Tumbén tiang ngigel dadi pragina Drama Agung. Bibir sing ngigel dini di Art Center. Yén ini namanya manusia, diapin ndok lucu, diapin ndok baut, kedekang doang. Bangsa pocol emang aing ayah. Ulah mah cakep mah. Cukup taku makuah saja. Ngaé bahasanya macacah kangkung. Swastiastu, rahayu, rahajeng. Titiang puniki sekedar manusia, duta Kabupaten Klungkung. Uling dibi tiang mriki lakar kayang ping 200 semangat. Menék but, ramé nak nuntut, nyama-nyama Nusa pemain. Tekon di sambel makejang, takon di sambel. Ada pengungsi main nih. Aduh. Tekon mriki ya. Ke Badung, agot masih disambut baik oleh kampus ISI. Ulian dia mriki membawa misi untuk melestarikan tradisi dan seni Bali tetap asri, yo. Ini benar ya. Yén nak pidan-pidan orang Nusa Penida itu adalah telur emasnya Bali. Yang berpikir lebih dah. Yén alih emas dija di Nusa ada emas. Ada batu kotos. Aduh. Malah diapin Nusa liu ada batu. Sekarang Nusa Penida menjadi idola pariwisata mancanegara. Bangkit. Ulian dadi objek wisata mancanegara, jadi liu emas Nusa Penida. Yén pidan ada batu, jadi emas mabararakan Nusa. Oh, ada Mas dagang bakso, Mas Andi dagang bakwan. Aduh, ini sebenarnya. Yén ngenehang kedewekan titiang, di pelengan mangkin, baosan titiang. Wénten titiang di jagat suéca Ngasepura. Nggih, kadi linggih sira Gusti Ngurah Jelantik. Daweg kantun alit, iraga suba mandi. Ngantos mungkin dhuwur. Oh, iraga ngiring ida. Kaya jani kembel itu. Ini lah nyambung, iya, angin. Oke, aduh. Mara teka, aduh, aduh, aduh. Modal mara teka. Eh, lepeh. Kadang kau bang itu, kayak itu main saya. Sedih. Sedih. Ané uling dini sing ngerti. Sing ngerti. Artinya kombinasi. Kombinasi mix. Yén gumi cara jani orang. Iya. Mix language. Mix language. Mix language. Gabungan. Cocok. Mix gabungan. Tidak, anu. Ayo. Cara pesu, cara penasar. Nasar. Cara penasar. Oh, itu penasar. Persis cara penasar. Penasar. Ngampun timbangan kabéh makauh di sini aja. Apa lagi? Jang mapantun, jang ngelah masih pantun. Oh, ngelah pantun. Ngelah. Pantun silih sinunggil peparikan adané kasatrian Bali, udah sudah dani sami. Peparikan itu wantah pantun. Silih pun ada cang ngelah peparikan. Ngalih taluh sumangah. Maman siap pengina. Melihat semakin, cing, kamu inget-inget, kamu kan kuliah ngetol, jangan. Kan inget-inget, ah, insaf, ya, oh, bakat orang. Ulangi, ulangi, ulangi. Once again. Once again. Ulangi, Bro. Ngalih taluh sumangah. Ngalih taluh sumangah. Maman siap pengina. Maman siap pengina. Beli kedis parkir. Hah? Kedis parkir. Oh, kedis parkir. Itu, kembali. Itu mana balik? Itu. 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 Ah, itu doang, itu doang, itu doang. Ulian semangat tiang dadi pragina. Yastun tiang tentang tiang AGG. Lawan tiang mengigel. Tepuk tangan yang sama-sama penuh. Aduh, Bé. Saya macam sih ngoyong ini. Baca campur. Tiba-tiba jangan dulu. Tiba-tiba. Aduh, udah nih, jangan. Kamu rayang bisa dia. Kamu rayang di jangan. Meli tipat santo. Meli tipat santo. Wadah kuali. Ini. Oh, wadah kuali. Kamu itu kuali. Aja pengorengan awal wadah tipat santo. Kuali juga sih, lu aja madan kuali. Oh, kuali itu. Wadah bahasa itu kuali. Kuali. Bahasa Kusuna. Bahasa Kusuna. Remisa. Ya, diastun katro, yang pongah juari, dadi pragina drama saking Nusa. Aduh, Déwa Ratu. Nih. Jani. Oke. Pamekas idap-dap PKB ini, iraga bareng masih ngeraméang PKB. Nah, tuh. Ané madan pagelaran drama gong. Ya, diastun asli drama gongé nak uling Nusa makasami mriki. 100%. Uling mriki saking Nusa. Antuk ketunan menawi. Niki nak suksman PKB bertema, apa tuh? Bertema bahasanya itu apa? Jagat Kerti Lokahita Samudaya. Samudaya. Oh, artinya itu untuk ngatur langsung babaknya waktu dulu. Yang ke nomor 7. Sang Hyang Samudaya. Iya, Samudaya sing Sang Hyang Samudaya mungkin ada nih. Oh, gitu. Jagat Kerti Pandawang Ji. Jagat Kerti itu ngaé keseimbangan jagat. Artinya seimbang. Banyak seimbang jagaté langsung oléng. Langsung oléng. Jadi kan karena pikiran manusia ini oléng. Jagaté oléng masih ada di mana. Lokahita Samudaya. Lokahita Samudaya. Lokahita, loka bumi. Bumi. Jagat. Jagat. Hita kebahagiaan. Kebahagiaan. Samudaya yang sejahtera. Nah. Yén jagaté seimbang, otomatis manusianya juga seimbang. Tepuk. Mengkengkeng untuk di seimbang main ngayah di Silih. Oh. Purna cangkem sambaran di jumah cang sedih nih. Purna cang sing lain. Duh. Legan cang igel kan biasanya ada. Wargi cang sing ada. Nah. Sing ada. Ikan sing man kéné, man orang ajak purna, nak purna sing apa? Kedap aja situ. Sing kedap. Hah? Cang suba diizinkan sing kedap. Ada orang gitu, ada ini orang gitu, gitu. Kancang orang gitu. Yén ci man gaji, oh, yén ci man gaji tanggal 1, ingetang man purna. Yén man gaji 3 juta, serang 3 juta. Kita sebagai seorang suami, apa orang? Oh, apa artinya tugas kewajiban ci sebagai seorang suami, tanggal 1 ci man gaji utang, jeg serang onyang. Tanggal 2 ci maan luas ngedip 500, jeg serang, Din. Tanggal 5 ada tajun lagi 5 juta. Seminus aja. Akhirnya lagu sungguh memang ajak kurenan gitu. Kurenan sama gitu, yang penting lagu sungguh memang gitu. Ini, ini, ini. Artinya sih main pang ada ayah-ayahnya. Apa bisa sih? Ini kan dua gitu. Ngajegang kesusastraan Bali. Nah, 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 nah. Ngajegang kesusastraan Bali, silih sinunggil, peparikan masih ada. Oh, peparikan. Cang magending, cik natai, natos, natos, sing natai. Oh, cang negosin. Bebasi, bebasi. Ya, si bilang negosin sama biasa. Kan, cai ning negosin. Nah, apa itu, Pak? Jajahina muada jamas. Suara dengan kaja, apa dengan suara? Iya, nah, ada suksmané. Oh, ada ulang itu kok. Ulang. Tahu pikir apa? Ulang. Jajahina muada jamas. Oh, inggih. Riantukan mangkin wénten undang-undang plastik, sampunang mabungkus jajahina aji plastik. Kanggiang mawadah tamas. Yén ci mabungkus aji plastik, uyut ibu poster. Halo, halo. Halo, halo. Itu nih. Itu ya, jenenge. Biu kayu dasar tak boleh. Ai, nggih. Ya, bin rainan biuné maol, ai, jok, mana tak boleh keluar, masih. Buah walu, buah wangi. Ulian raga ngajegang buah-buah lokal, sampunang nganggén buah-buah ékspor impor, kanggiang buah walu, ajak buah wangi. Cocok. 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 Jajah kukus. Majemur di bedén. Iya, jajah kukus, majemur di. Tuh, yang berapa kéngkén mengajong tuh. Inggih wénten jajah kukus mawadah bedén. Lihat tuh. Buah kedondong. Mawadah kapang. Oh, kalau nénten madué baskom kalian, mawadah kapang. Oh, beli aku, dia tangan tuh. Bebasé. Di Bedugul. Ijo, bebasé di Bedugul. Di Bedugul, tan wénten basé. Enggak. Apa itu? Ya, aman gitu masih kita. Aman ya orang cik ini aku. Emang ada ini tuh? Ada pula, biasa. Artinya ada. Oh, ada. Peparikan. Sana tuh ini. Nah, ini mau kerja. Mas aja sih bisa. Yang ada peparikan tuh, ngerti masih dengan ini yang nyaman. Aji, aji. Aji, aji. Ji, aji. Aji. Ngaé ini ngaé jiji. Oh. Nah, tahu kamu nih? Eke tinggal tuh sana. Saji, kadang sih model juga. Saya belum ngapa-ngapa. Aja kita mawadah tamas. Tadi sore tadi. Inggih. Maosang titiang ring ida dané sami. Titiang satmaku pragina. Sampun, sampun mukti mapaya. Nuh, semangat, jam 1 baru bayar. Undang. Biu kayun asa mulih. Swastiastu, titiang krama saking Musi. Liu anaké mabalin. Buah waluh, buah wani. Liu anaké mabalin puniki. Oh. Inggihan ada luh, ada muani. Au, jaja kukus mawada bedah. Ada luh, ada muani, ada jegég, ada bapus, ada jegég. Pelit sanget itu. Ada bagus, ada jegég. Kuaka dendang mawada kapal. Ampura titiang. Hah? Bagus lawan jegég. Ada gondrong, ada koplak. Epe pasih di bedukul. Epe pasih di bedukul. Nah, dapat ini masih. Aduh, masih gondrong. Aduh. Ini tadi, ini angkat di walik-walik namanya. Ah, udah ya. Pici-pici darang legu. Apa ini? Kisi-kisi ada di ujung. Bajang kruna omang-omang di pesisi. Gitu? Bajang kruna meremang di sisi. Nih, yang ada di tukang ada bajang kruna gitu. Pang sing iraga kéngkén karang ngalih tulang ada rumus. Ada rumus? Ada rumus itu. Yang terjadi di bajang-bajang ada. Yang khusus kan ada bajang-bajang punya di khusus. Bajang-bajang. Yang mani masih bajang. Ada lu masih bajang. Oh, lu masih bajang. Ada nganggo yang kiwa nak ngalih tulang. Sekondén ngelakuin ada rumus. Rumus sastra Bali. Sastra Bali. Oh. Anu caraka. A? A. Alih-alih balu calon pengantin. Alih-alih, alih-alih. Ya, sing alih-alih apa alih sih? Ikan kan guna. Bukan sudah jodoh. Ah, ada cara pikir cara ragu. Ini apa kita? No. No, no, nah, nampungin aku yang pendekatan. So? So? Catet nomor WA. Catet rumahnya dija, jalannya dija. Sing HP. Hah? Oh, satu rumahnya dija, itu Indonesia sing halaman. Oke, dah. Ro? Re, re, ra, rajin, ci harus memberikan perhatian. Saya di airport. Bila perlu yang kelas sebelah kota, kirimang utang, kirimang pulsa. Mani ya, mani ya sing ya, tagih pulsa tuh. Cewek nak nguluh butuh perhatian, nak nguluh butuh perhatian. Anu cara. Ke, ka, kawin ya subuhnya. Ujang nanti terus ada tunangan yang ada-ada. Oke. Carane ini lagu lakar ngalih cewek, ngalih-ngalihin cewek, ya aku wani, mangkat ya aku wani. Pendekatan. Pendekatan. Waduh. Di subane anu caraka de ternyata sing mebang, bin kamu. Apa? Kakak, karoka kabar. Semua man kenalan sekarang. Pediawan itu. Aliang, aliang, aliang. Hujan ya? Santai. Tuh, kuda buka ada yang santai. Jadi carane lalu ada bajang teruna pamekas. Dan gendingin beli. Menghibur jadi. Menghibur. Apa sing? Pasti bocor, pasti bocor, menghayat. Kéngkén raga menghayati, sekondé raga ngelah badan cewek, sekondé ngelah badan jendela, anggon, anggon raga menghibur. Ini yang lebih Penting cewek, kalau raga ngalih-ngalihin cewek, sing ngrupuk bayuné, kada cang, kada pusu pisan, ngrupuk bayuné kada bah dong. Diundangin tuh, nah, dia merasa kebiasaan terbalik kerja. Ini cewek, ini cewek. Ketuk, ketuk sangkal beringin. Paras ayu dadi beli penasaran. Si Gunting, penasaran. Penasaran. Senyum manis semanis madu. Lima kata. Iki ingsun, iki Sujena. Saut beli dos belahan. Oh, tuh di sebaliknya. Sebaliknya. Semenjak jani. Nganténé. Ini nganténé. Mara, mara telung wai magenep nih. Magenep man undangan. Undangan. Nak majerokan. Baas lah. Kelah berkamar dekat pengantin, kok mesti baas. Enak nganten, oh. Jemukan, kok bedelokan, Song? Bedelokan. Baas. Kopi, gula, duduk, anti bung, siap kamar pengantin, kelas. Kenyang, kenyang. Kenyang, kenyang, entar nak lo, lo, pernah. Iya, nanti bukan. Yang demen nyampingin Bali, ngayahin beli silang wai. Gedé. Ya, betul. Yang demen ngayahin beli, nampingin ngayahin beli silang wai. Nampingin beli Kidung Kresna. Rikala lakar sira. Rikala lakar sira. Halus, ah. Halus, Déwa Ratu rayuané. Tuh, mara amin juga ngegang halus. Belewat ke amulan ke dina, lah, bebaas madon. Baas makadé, gula makadé, dukuh. Mesti ada apa nih, wani? Yang bulan madu lah itu. Kayak bulan madu, Bun. Oh, bulan madu. Protes nak lo tuh. Beli sing kénkén. Terus sing nyandang limang kali. Beli majanji. Pidan ngajak tiang melali. Sakit aja nak lo gitu. Nak lo gitu. Kalau jadi kita merasakan rasa sesuatu gitu aja. Lah, anu badan pun saya. Pesawat ke sekurnané wani. Ada uang. Beliku sayang, tak ada uang. Beliku dendam. Beli berjuang untuk kamu sayang. Rela berkorban dagang pindang kanti ngalih utang. Beliku tendang. Terus lantas gitu? Lantas kita, gending apa yang sekali ini? Karasan, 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 hatiné mundur. Bawang ada, sudah ada, tapi Maradona. Ada tabia Maradona. Ah, itu kamu yang Maradona keluar. Tabia Cristiano Ronaldo, Ben. Karadang, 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 hatiné mundur. Bawang ada. Ya, bawang, Ben. Siapa? Ada. Akul ada. Bangun jam 10, kurenan sing ada. Sing ada. Iya, ke Bangli. Ija kena berenang di nomor tepuk. Aduh. Ini terima kasih nih, nah. Iraga jani kan ada cerita kasih aku. Jani kesurah, Bang. Jadi kéné, Bapak. Apa né aturang pamané mari? Tuah sami suci punya kepengen ring sajeroning rikaya parisuda, mawanti-wantinya tiang. Lamakané prasida, apangnya sida. Jejeg puriné. Makasihné pandipuan paman. Denya paman, engsapnya. Wah. Cekek-cekek mawarah-warah. Apa terus ya? Sidanya tiang ngulah sarira, niangsan-niangsan ajeg. Tuannya tiang tidak penampilan. Tetapi ya nanti waktu aku lagi. Bacakan ring sajeroning pamargin pancajana. Wah, ada pepapat. Yang pertama, ada né madan Brahmacari Asrama. Né nomor dua, ada né madan Grehasta Asrama. Né kaping telu, kaping telu, né kaping empat, ada prasta, Sapunapi parindikan sampun ngamargiang miletin sané sampun pertama. Brahmacari. Yén Brahmacari Asrama. Yén Brahmacari. Suba. Suba. Nah, saja aja yang sama ya. Paman kan ingat. Suba dan madan lanjang berangkat Brahmacari Asrama. Sampun kedah sinu guru. Né nomor dua, Grehasta Asrama to, Paman. Iya, dari kamayang titiang undangan dari Gusti Lurah. Meliana pisan di sekolah. Punapi ja satmaka. Anaké matetagon. Pada saling tresna kinasih. Saling sayang. Kéwala yén cek tekang tiang, Paman. Niki buat semitan ya. Pamekas bibi semeng. Tepuk tiang, Yai. Di udané, Yai, kasarengin anak lanang, nak wani. Yén sing pelih, ban tiang ngantenang. Apa sih? Meli Ngurah Jimbaran. Iya. Ada kali Gusti Ngurah Jimbaran sampun metu laut. Né sandang sangsutan ya. Nak mula tu. Meli Ngurah Jimbaran kadang suba makelo marabian kapining nemu air. Ceritanya kini berdoa. Jadi gini, Pak. Ada buat titah tiang, titah pining Paman. Paman tiang mati. Tiang lakar tukaran padian. Ada di sandang. Cepat tiang. Seserah tiang karena kabeh Paman. Paman seserah ngaturan kapining kiai. Jantos bagi. Lakar ngaturang buat mulih-mulih kéné. Sumekenang nyén Paman matur, matur kéné Ayu, bang tusing nyén Ayu, iwang penampen, salah tampil, nerima buat mulih-mulih tiang kéné Paman. Sampun Paman, biar betul. Biar tadi asap. Nah, yén itu jadi Paman, terima nih. Ke Udayana. tamu, to ané pantas kasetang bibi. Bang sing ya cara ibu ngambakku. Tatkala kembang, liu nang ngedokin, laut kaempel disubané layu lantas kadu. Yén kéto bibi ngaba padéwékan, sinah bibi suba kina kaplung dulu di jagaté. Keluar ke bibi masih patah nawang. Sing ja ulian kajegetan bibiné, nangkil larang ulah tekén déwék bibiné. Kéto masih sing ja ulian papayasan bibiné ané ngredét. Ngaé dengan anak emas, pamekas paritingkah parisolah bibiné, ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. Tuh matut tekekang bibi, nyén nawang mani kuan bibi kabuku kemaka pisaga, bang sing dadi kekedepan yang bibi. Ada ketiang di karang pusat tiang di rumah. Ini kita nak nyari. Iya, jen tiang. Iya, tiang tidak ya kita merasa merupakan tiang. Saking walik petang tiang mengungkap ini tiang. Tembakatan tiang nyambar bibi. Kadi rasa girang yang tiang. Iya, kayunin tiang Ida Anaké Lingsir ya. Sakadi kayu waringin, dané ngeruh payah, makejang di bakat pedak jangan. Lempeng, lelekang meraga ngalih pengetis. Hah? Susu pipis. Nyén ngelah pipis Sujena. Sujena, Sujena, Sujena. Aduh, sing Sujena itu. Keluwi ada. Yén beli dadi kupu-kupu, Luh Swasti dadi apa? Luh Swasti dadi. Dadi apa, dah? Dadi bunga, bunga, macam lain. Mungkin sih bisa. Beli Lunas. Yén kéto, né rayuan beli mah bisa pules, ya, ini, ya. Nasib sing rayu. Ampun, Gusti. Yén beli barang bisa rayu. Sama, sama, sama rayu. Apa artinya? Jangan pulang, isi sama. Yang malam hati terima itu. Nah, adalah kan. Suara ada hadir. Tadi paman ngajak dua. Murah. Ya, beli kan nggak murah, naik. Dia sakali kecinta. Itu nih kaya. Berani nih kaya. Mangga nih titiang tampil. Ngajeng Gusti Ayu. Prasida jagi ngaturang puniki nyaman titiang sami matur. Titiang puniki paican itu tanda prasida aturang titiang jagi Gusti Ayu. Yén daging niki titiang. Tapi wénten. Dari komen sing orang mirip diri. Aku mirip sekarang-sekarang. Kagiatan tiang sukane tiang. Yén manahan tiang, minab dané sampun kekayon sané siosan iki, Gusti. Kemenangan tiang. Sukane tiang rekep sami. Saluh patut lingkup. Kasujatiané ngiring mula tuah tusing ada rasa tresna sujati nati. Yén amonto sumita tur laksana agung, rasa nyusuba beli. Ulian tiwas tur belog beliné ngaénang aji, imut buin matetakon ngajak beli. Nah, paling melah, pegatang suba tali tresnané ené, tresna sujati kenénan, lakar aba beli mati nganti pamekas. Yén diampun pun tresnan tiang, tiang beli kukang. Gusti Nyai, dini ada pikayun kanuak raga kita. Biar mirip ban merasa muat idup dini, ulian kéné pakredep jagan. Depang yang bener. Bakal natasin buat pejalan Gusti Nyai, apa Nyai? Serahina pangiring dana. Ayo, balik. Kéwala da yang ayu salah tapi, tapi ini penakon lagi, tapi ini. Karo atur nelo swasti. Koné ayu bakal ada nyet maragatang padéwékan kanuak raga. Saja. Aji sampun mawinten. Sampun napi kedah kayun titiang manah prasida masikian sareng beli. Nanging nacaya beli manggatal sareng titiang. Punika mawinan titiang ngrasana beli. Ayo, kaler yang cening. Ban ulian ada piranti malarapan surat, ya, Ibu. Ulian ada nyak ia né bakal magatang tresna kapining paukuran. Ya, diasun sangkaning tekagon kayu di Mirip kadi rasa serana surat anggona larapan bakal nyinayang kesayang ayu di kapining. Ini apa? Ada cerita di sajeroning adnyana, apan pajalané manusa apa wilayu. Maraga nak istri satwa liya kadi iya ibu. Nedep kembang mapet isan pada kantet bintonin kéngkén. Kéwala. Bani ayu bakal nuang raga. Ngatelang getih dini di puri sikut santang. Gawang cening. Mara pragat nglarang madan yadnya upakara ni gedé. Ayu sida ngatelang getih satmaka. Ayu kemati nglatah puri ketu. Tawang cening. Masih sana cening. Saking mau. Ada kayun titiang manah prasida masikian sareng beli murah. Punika titiang. Anak sana saking mau. Yén bener dot bakal nyambung tresna kapining Yai Ngurah Jelantik. Sing dadi yén bener padidian merangkakan. Ya diasun bener nyang pada tutup. Ada nyang kadi rasa reraman ayu. Iya aji ya diasun tu sing aji ning rupaka paukudan déwa. Kéwala tresnan aji mau pianak lewihan kapining rupa. Apan ada pabesan minakadi ajeng biang ayu ngipidan dugas nubara yang cening. Pang prasida gumanti aji mete-mete ira ragan ayu. Pang prasida gumanti. Tuhan kesatria ané ada dini di jagat Bali sida nyambung. Lepesan dan belum awang-awang apa kata nista damu jalan ini. Titiang nglungsur singapura. Anu parilaksana titiang sané wau. Pamekasane mangkin titiang mapun. Yén tresnan aji mau pianak, kadi rasa sing sida nyang ayu. Jawab mungkin. Depang nyang aji bakal maragaang wicara. Pang nyak kadi rasa Déwa. Mula majangkepan apan nglarang madan tresna asih. Sing ja i déwa né maraga. Ada guru paka. Pinaka nglanturang pamargin pawidi widana né patuh kanggo laksana pang belah pajalan déwa. Tekaning teka. Tri upasaksi yén patut gumanti, pang sida yén i déwa gumanti kamaos pawidi utama ritatkala benung nglarang madan pawiwahan tu yén apa. Inggih. Yén sapunika rupa, sapunapi kayunan titiang jagi ngiring. Dik, jani aji bakal ngukah saja Ida Ngurah Ketun yang lo swasti, ada apa sudah lagi buku. Mahapatih Kemau. Mamarekan nyapade bener ini. Ngiring Ida Sesuunan, uga pepulung Ida Dalem. Tan abak-abak tiang bener. Mamarekan lamunan kaki. Yén kawanan. Ida dahat wicaksana. Nyetiang panjak pamekas ring jagat Nusa. Dos ring punika, Ida taler sakti mandraguna. Makueh turat mata, taler ngesah Ida, paon ring payudan. Nika kemawinan. Tiang rasa paidupane dewek. Lenan ken dolangan. Ida wibuhing arta prana. Dana kaping panjak. Wastu ipanjak makasami sepuyung ngaturang bakti kaping linggih. Waduh. Yén keneh-keneh aja. Lega, setata matimpal ngajak sebab. Engko ngirim kepala sebab ini. Ning ranang sebab di dewek lamun anjani kuah sing ada. Duh, cicing bendesa. Né setata nungkal. Sing tahan ngidepang. Tegak dia. Sing tahan ngaliang pada tongos. Biar sing nawang. Tongos né yo ibu desa, dini ngendi kelapakan batis. Yén alih di tlepet, yén omong di tengah bumi. Tekaning tekan, uli ditu kadén, ada krebek, ada gudeg, ada tatek, di umah di jari bendesa tua itu. Merasa mirip gudeg, muat di langit, meleb lakar bungan rumah di bendesa tua. Dén bagus gending ragan jero teh. Kénkén to. Tadi enggal sang jero né salah tampi. Ini. Lantas padingahan kemu ketutup karang kai, kepumahan kai. Waduh. Ané nyén mirip tuang kai pelih baos. Nang ngantuk kagak ketemu. Yén kadi punika yén penampil Gusti, yén pratiwi bal titiang, tan bina kadi nglingih. Ada lantas tingkah itu. Bang seserah kenapa turun itu? Ora tekaning teka, sabilang ada mapupul rama, mapupul sekaa truna, makejang bangkai raos. Kalih. Ngilangang subakti tapi dia itu benar percaya. Dia melaksanakan. Éling-éling. Yukti ané nglarang ring bedah. Linggih Gusti ring titiang. Yén berjuang ring pelapakan cokor Gusti titiang wénten. Wénten mriki. Titiang nunas panca, nunas panca berdasar antuk pengeluk kita. Nénten di atas pati tidak. Punika anggé titiang. Éling. Sapunapi ring panjak-panjak ring setata Gusti kaluara ring panjak ring. Punika mawinan titiang pramangkala ring panjak. Cuma yén amutu penyambat karo, pikir semua kayak ini. Ada kayak memarengkan ini, nunas jatuh kaping itu nanti aku. Kuliah ada peti, jatuh kaping itu. Mau atu, sida percaya. Memarengkan anak, memarengkan somah kayak gitu. Mungali dados titiang mangkin. Gusti, titiang pinaka panglebih. Titiang mamarengan napi sané ngwaktu nglebih. Napi ngwaktu nglebih, sampun napi sang natengga, sida ngamargiang koda. Punika yang manah titiang. Tangkil di Paseban Agung. Abang Ijo Agung bakal ngawinang apa paruman. Itu yang cai matur kumu. Yén di Praja kenal lantas atur tiga pas. Boleh. Yén kenal lantas. Benar atur benar bakal paruman. Menggisir cai. Dua cai ngoyong di musuh. Malah dia kayak hati. Nganggo penganggo beredar. Jadi yang buat. Yén kénten, ngambil pisan ring mangkin kesempatan mungkin. Lantaran benang bukti ring yang Mawar aku sisi titiang tuaku. Saya wajah titiang aton kemawon palungguh tuaku ini. Risampun mijil raris aku. Yang ngerahan titiang itu. Sekali Sang Hyang Waspari Pati ngalantara minarin jagat tiga nedo aku. Syukur, syukur, titiang. Patut kadi atur dadi tiang patih. Bukti angok titiang ngantenang palungguh Cokor Déwa. Yén pratiwang titiang iring kados patut, adi kados buka palungguh Cokor Déwa, nurianin panjagat kawontenan. Inggih titiang wangi. Merasa pramugardita. Ada nyén pangubakti paman maka. Pamekas. Paman pinaka tangan gelah kiwa tengen. Aningat pada dulu. Pang sida jagat Nusa Nelaga. Tunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Anu, paman apa teges Nusa? Sapunika. Patut. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem iriki. Uning banget titiang tangkil ring pinangan Palungguh Dalem. Napi menawi wénten dane sané pacang katiba ring déwék titiang taler kaum dane sami nuwun-nuwun tel pecah kuwi. Rehning gelah lakar ngwangun mane-mane yadnya buana kerti. Segara kerti lan jagat kerti. Untung kawanan. Ditambah nganti buka jani. Patut yén karma katopang olih prabia. Bakas utus penyemu. Pang sidanya nudukang upeti pinaka yadnya panjang-panjang rusuh uling bumi kau. Neked ka bumi kangku. Uling dini sampai neked ka sekar kaki. Ikit kerasa berbatu. Wani kami sapunika tel wacanan Cokor I Déwa. Sumangane titiang lunga ka dura désa. Nunas upeti majeng ring banjar. Wantah sandang patut pisan. Di banjar nyarengin karya kuwi. Napa sané kabaos yadnya, sané kamargiang. Janten sapunika. Misalnya pacang ngiring doang. Bekas di Bendesa Nusa. Paman ngutus gelah. Sida tan sida. Utsaha telarapan. Paman. Ngelihin pamit panjang. Tundukannya bukan. Tundukannya ban. Pang sida pamutian. Sugra, sugra titiang Ratu Dalem Palungguh Cokor Déwa, sugra jagat. Wilayah wilah-wilah ing sajeroning asrama. Yén Cokor Déwa jaga makada jagat iki, sangkaning ngusahayang upeti ring pajak-pajak iki, ampurayang. Turut jalur titiang ngaturang pauku ring aran Palungguh Dalem. Sebab titiang pinaka bendesa, titiang sampun sendiri, sampun napi kawéntenan pajak. Yéning piragiang gelah marlatu iya bisa. Wéh. Bagus. Adi cari yakin bukit les. Kapining titah gelah. Apa buana? Wéh. Ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica ring jagat Nusa Penida. Pemuda kéné solat. Aman. Yén dados mati nyampe dengan kalah, yang baosan. Cai Bendesa. Kadang terus pengolah. Lagi rasa ada pengatur tali kape di tengah jauh. Itu Dwagung sing bakal lampu pedang cai. Sejak cai ini akan mengusir ring bumi Nusa. Wajah kawan. Ada ngelantas pengikang itu mati. Semangat itu bangun peti. Lah kerangon bangun ya. Ini pemegang ini. Sugra titiang lantang. Kanti atur titiang wau, kawéntenan panjak mangkin sedeng telah. Punika mawinan titiang matur kadi punika, kuyun titiang purun ring angan Palungguh Dalem. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang nenten. Punika titiang mawinan swadarma titiang mawali ngagian kerti ring panjak-panjak punika sané margiang. Né jani bang gelah wates telung dina. Mantep, Bu. Yéning pradé telung dina sing sida yén nutupang bumi. Tudung yén bumi Nusa. Atawa mati ya. Sing suka yén gelah kalau mungkin dia ada Nusa. Wani tadi sampun ika pemutus. Bos tokol déwa, bisa dia bisa yang banyak emas ya. Kapan kita pun pamekasan mangkin. Melinggih tokol déwa ring singasana duwé. Pengayang titiang, minta tapi tidak tokol déwa. Yén tulis tenggang cainé, isubané ada atur cainé kapin Ida Nabi Agung, Ida sing rengeh kapin atur pungut cai. Bekas. Yén lek bang cai melaksana, kalau baos kena busan, pungut cai ngoyong di nusa. Mulih cai ka désa cai, dico cukup bekas désa cai. Warantos. Yén bang itu bau, kanti lawan itu, sing bungan itu lakar matiang ayo. Cara titingan nirdon rasana kriana. Yén jani, ibu désa Nusa sing sida ngwaliang kerti jagat Nusa niki. Foto rasana. Sampun pinaka cihna bakti ring anak lekadang tanah Nusa. Mapan Nusa duka wawa ké jagat Pucuk Pura paling lemah, lakar luas kemu Pucuk Pura. Lunas berhati ring jagat Pucuk Pura. Pantes silipan perjalanan persengalan ketahuan ring arep ati. Tepuk tangan, tepuk. Yén Rama Agung ten misi. Apa sana? Ah, gitu, pakai jorok ya, orang. Swastiastu. Swastiastu. Ih, Déwa Ratu Agung. Raméné tapi pekulun. Rasan uyak tiang niki ten paping. Gabus asli anak belek tanah. Swastiastu, Bapak Bupati, Bapak Wakil. Biasanya titiang niki, titiang ané nonton tiang niki Bupati, yén di Nusa Utara. Niki tumbén tiang, tumbén tiang Bali ajak Bupati. Wakil Bupati tiang Bali tiang. Aduh. Apa orang jani né? Suksma ampun rauh, Pak Bupati, Bapak DPRD Kabupaten Klungkung, suksma sampun menyepot titiang niki ring Rama Agung Sri. Ini Bupati dan latihan. Latihan aja, Po. Langsung pentas di PKB. Jalan cerita setawa. Sedon iki senawang tiang. Pedih barawa apa ya orang. Tepuk tangan dong. Suksma majeng ring semeton ida dané, sareng sami sampun prasida nonton titiang. Tiang tan lucu, tan lucu. Gedé nggih. Titiang pragina mara. Oh, pragina mara. Jani nguyak tanah PKB. Kenapa nih? Abian Center apa tadi? Yakin ki bingung dia. Uling Nusa. Menék bot. Menék bot. Bot apa dan nuning tiang nika. Menék bot entok di Kusamba, mriki tiang bingung ya. Jaha jalan jani ibu. Ibu nu nang ke PKB. Ya apa alih ke panggung jani, panggung oyong dia aja. Panggung oyong. Nah, macelep tiang mriki. Wénten keplik-keplik wau rika. Tit, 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 masuk, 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 masuk tiang mriki. Riki kita pentas, ton parkir apa riki? Ternyata parkir. Kadén tiang rika pentas, masuk di tiang riki ke Abian Center, bingung. Aéng liuané panggung dini né. Siapa yang tukang ngegol dini né? Apa yang ngegol? Ini yang panggung gedé-gedé doang. Biasanya dua kali tega kita ngegol. Bingung, tak terpaksa, bingung matakon. Tujuan tiang mriki, oh, né ka panggung kang ngegol ya, Bu. Ayang gedé ya, né. Embang ngejot ya, batis ngejot ya, sudah. Tapi ngejot iki. Tumbén ngegol di PKB. Ini liut ke bawah balik apa? Aduh, oleh Nusa kejang nyaman nih. Nusa kejang nih. Suksma sampun balik tiang nih. Keluar gitu. Kenapa kita marah? Gedé ya gedé ki ya. Tara ya tara gedé ki ya. Nggih, matur suksma ring para panitia penyelenggara PKB, pamekas majeng ring Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, wénten taler Bapak Gubernur, kan rauh ragané. Nggih. Bapak Kenton Daya, Bapak. Oleh Nusa mabalih ndok balih Bapak, ngibang ndok balih Bapak. Corang itu corang. Suksma sampun ngicén titiang genah. Suksma banget. Pidan malih tiang macentok ya. Macentok orang. Pidan tiang polih pentas riki. Yén nénten wénten Bapak Bupati sareng Bapak Wakil, nénten taler Pak Bupati, Bapak Gubernur, non sinang ke pentas riki. Suksma nggih. Bénjang amplopé liunan bedik nggih. Abang aduh baya, abang aduh kondang baya buah. Apa bang kondang baya buah? Amplop TPS dah. Coba, semeton pikir amplop TPS buat awal. Pak, yang khusus sama Bapak. Mudahan buatnya. Memang gratis, Nusa gratis. Élingang bénjang, bénjang balik tunjuk. Dia bupati mah gratis. Aduh. Suksma niki majeng ring panitia. Wénten taler tema PKB, Jagat Kerti. Oh, Jagat Kerti nuning, semeton. Nuning. Ya, nuning masih apa? Ya. Kéné bawa belog ke sana. Ayo belog di jemur apa? Ayo belog. Ini kita kotak di sini. Misi amplop mirip nih. Kalau bapak lontar misi. Eh, bapak belog nama si lontar. Cara Bali aja lima mah. Jagat Kerti luar biasa. Tema yang diangkat niki Jagat Kerti. Bumi Bali niki landuh. Sami semeton di PHK. Udah masyarakat. Masyarakat di Biangka ampun, tapi dah kenapi. Akéh karya ampun wénten menunggu. Yang wénten karya di Nusa malih. Gajinya 5 juta per hari. Luar biasa nih di Nusa Penida. Apa namanya Nusa Penida? Diastun gumi cenik. Tapi ngidang magaji 5 juta per hari. Tugasnya ngancun ia pasih. Aduh, kata mati dia nak ngidang nang ia pasih. Tuh kancun ia pasih, kena kelah. Ada bangké dia. Palang konor bangké dia. Ah, solang tu. Ah, tu. Watanan penggeranyam khas. Titiang nénten padidi. Titiang wénten ajak titiang akéh ajak mriki. Hampir 1000 orang. Pementasan drama gong né ngantos bénjang. Yén mangkin mulih masih dong ngédang. Bénjang sekalian. Ya sup jam 5 mulih, ya sambel langsung naik pun. Eh, ada, Bang. Ada, ada. Hop, hop, ayo. Lewat tahu lu, kok nyana. Ada di buku. Lewat. Ya, ya. Ya. Berjalan suba pelih lewat jana. Nawang, nawang, itu tu. Boleh capek tu. Matang itu lepeh kalau ni. Aduh, masih oleh dosa. Bakal lepeh doang. Nyebrang pasih. Nepot lepeh kalau tu keropok munyi dia. Itu keropok. Mai, dini lagu. Hah? Mai. Kemo. Eda uli duni, ngemah kemo, kok ngegol. Harus ngegol ini. Sopo kalau ngegol? Olah, olah ngegol, olah. Itu berangkat ngeropot namanya. Mana ibu neng ibu ngeropot, bobol ngunyi. Ngegol, ngegol, ngegol. Nengkel emang ini. Udah kalau menot lemang di gajah doang dicari nih. Siapa cari telunjuk di ngoyong nih? Jari tunjuk nu ada di gajah doang nih. Aja. Benar. Waduh, deh. Kalah aja simpal lagi demen. Itu lebar nih. Gajah di jalan, yang kena ibu. Aduh, itu deh, itu jalan. Engken, engken. Yén cang kéné. Hah? Aduh, nang orang lantang. Cang endek, endek. Oh, yén, yén. Oh, cang tegeh. Yén cang tegeh nya orang cendek. Ya, gitu. Nah, di bumi ruah benedo danggung lah. Jelé, gemelah. Oh, ci jelé, cang melah. Ci jelé, cang bagus. Ini terus naik. Ini ada di Indonesia nih. Punya Indonesia, bon. Nak apa-apa. Kalau yang Indonesia terus nyamuk ini udah ngerti. Lah, penonton Indonesia, bupati Indonesia. Campur Bali, apa. Yén iraga ngomong Bali bisa. Hah. Ngomong Nusa, semetoné di Badung udah ngerti. Lah, jadi kan penonton kunci. Aku tuh orang munyi Nusa, udah bisa. Bisa, ya. Bisa. Bisa. Ya, gemos aja. Siapa itu? Wih, semeton ngerti nggak munyi tiang niki, Don? Baru dah munyi, ini bawa dua munyi, nah, apa dah orang ini? Kala, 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 ya. Ayo, dong, motor kan malu. Nggih, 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 nggih. Ampura kena, ampura kena. Ampura semeton titiang, wénten semeton saking Sasak, nggih. Ya, ya, ya. Sasak. Sasak. Ya, Sasak tuh. Lombok. Oh, cocok kali gumi. Mana tuh demen mau balik tuh. Oi. Mau kejam, mau balik. Hah? Lagi, lagi, lagi. Apa dah budal, sampai bénjang lagi. Hah? Mulia, mulia. No, no. Bénjang cian nasi kotak. Nasi kotak, wénten kotak, ya. Kotaknya mana? Nasinya beli kotak. Oke. Raga kan ini tugasnya di parekan, nah. Oh, memarekan di Karang Kematian. Hah? Ah, dah nih, oh, ternak kolong. Oh, dia baru teka. Tempel lo tuni, coba ngegol. Udah, teka, baru. Kalau ngelamar gaé, kok kena ada. Eh, gaya apa gaé? Siapa yang gaé? Lamar, baru tuh lamar. Oh, lamar. Oh. Ya, ya. Siapa? Siapa yang lamar gaé itu? Di kantor polisi. Gaya aku begini, aku jelek, emang polisi. Hah? Terus, di geng-geng lu wong jane. Kantor polisi? Ah. Man, ngelamar apa itu, Pak? Yang dadi polisi ini kan harus tegah, nih. Tegah, iki jadi kutu template, ah. Harus tegah. Ah, nama cak lego boy cerene, dadi tukang sapu. Eh? Dadi tukang nyusuk WC. Eh? Dadi tukang menegang bendera merah putih. Sing ada. Mana dia apa? Satpam. Ah. Neklek di polisi di satpam. Coba suka mikir, polisi mana satpam apa orang tu? Sing dadi. Terus polisi ada satpam. Saya ngeblek sih ngalih satpam tu. Ada promosi ngalih satpam. Dia ngalih satpam tu di bank, ngalih satpam. Ada leklek di kantor polisi, ngalih satpam. Oh, iya, nanti lihat satpam. Polisi. Lihat, lihat. Yang dia masih malu. Hah? Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, masuk. Masuk, masuk, masuk. Ini Dia malu. Sut. Oh, kalah, Cak. Kamu nyi, Bang. Ada memangnya yang tadi siapa, Bang? Dekah ada? Hah? Jatuh untuk api dekah, nah ada takutin masih sapangnya. Lihat tadi siapa nanti latihan kuluknya, nah. Ada. Sapang dekah, ada tahin kuluk, padahal sini ada bisa makelin. Hah? Mau leklek, dan kuluk di rumah. Bangos lima, beloh itu ni nah. Ah, makanya. Susah lah konor. Padahal konor putih banget ya. Lah, konor bangli ya. Oh, pemejok. Yang mejok ya. Kemo laku kemo. Dia bawa yang cang, bukan saya. Oh, ini cak kalian. Nolah lihat dia apa? Mame. Dia boleh nang kita bekas. Tidak plus kok bandel. Mame. Nah, kamu di itu kena jeng. Engken jeng waduh. Jangan menakon aja cici nih. Nah, metakon lagi. Engken lekad pidan jak mémé. Membot. Hah? Membot. Kan? Membot. Apa dah orang mot-mot apa? Apa sekolah munyi tu? Hah? Pas sekat kayak gini aja, Pak. Pada, berarti bangun itu. Membot lagi membot. Bekedon. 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 Bahasa musuhnya mbot. Wah. Itu nak rezeki mbot. Jadi di bahasa Indonesia membot. Jadi sebetulnya membot. Ah, ya. Membot itu membot. Iya, iya. Oh, membot, oh, membot ya, mémé yang kedek doang gitu. Mémé ini kedang, panahnya kedang. Oh, panah. Ada mémé ini kedong. Oh, kedong. Yang kedong aku lendang itu tu. Kena bawa, kena berbekul. Kenapa? Bekul nyunyung, bekul nyunyung tu, nyunyung bekul kene aku. Oh. Hidup. Nek raga hidup adané. Oh, sing dadi saling walik raga menyama, gede abuku. Yén sing cing orang bagus, nyang orang cang jelék. Yén cang jelék, nyang orang cing bagus. Dua sih ya. Kadang terus aja timpal. Dua jani di mana beblo. Betul, betul, betul. Yang menakil sebetulnya kita pun takon nih, lebih jauh nih kejangnya. Nah, itu matakon, sama matakon sambil Lombok. Nah, nah. Wénten Lombok riki. Wénten. Oleh tolak. Tolak. Oh. Oleh Sempalan. Sempalan. Ah, iya, né, kamaripun Sempalan. Boleh jangan ada dini. Hah? Balik masih. Ayah pun, ayah. Oh, mau tanya. Pak Bupati lagi nih. Ganti rugi. Masih nyaman itu Nusa. Nyaman itu, men. Nah. Kami pun jalan ni, pun bagus, salah jadi. Namanya pun mulu top. Nusa Penida jadi ke mana ya, Nusa Penida? Jauh. Luar biasa jadi pembangunan Nusa Penida. Tamu liu. Tamu liu. Ini kita bis bolong, jadi bu dolar ini mengatakan. Oh, dolar. Oh, kita bis bolong, ini dolar mengatakan. Dolar ini mengatakan. Oh, dolar berbangke. Dolar tipis maksudnya. Hah? Mana tuh ini? Siap. Pipis. Oh, pipis. Ayo, liu, bagus sekalian, bagus. Bagus. Malaysia mulai pemerintah. Kalau Kabupaten Klungkung, juga bagus jalan. Ini kan jalan mungkin. Ah, ini tidak ada lansianya ke Tanjung, jadi bos. Oh, jauh, Bu. Perekonomian bagus putarannya. Oh, kejang kok bagus. Seperti itu. Dia beliau ada. Tapi jelek nih, bagi ini jangan ketemu gelemo di ini. Iya. Pak, boleh jauh, Pak. Belum sih. Ada bas itu. Ada bas. Emang padi ada di sekarang ada bas. Emang padi dua mesok bas. Karena pemerintah mesok masih bas. Ah, bas. Ben, apa namanya? Itu ada ya. Ada ya. Masa ada ya? Ada. Ulian bapak apa iya ada. Mau bapak apa iya dalam ben tak balik. Tadi kan aja dia. Udah dia. Kenapa iya? Bapak pikir. Oh, ketinggalan semeru. Ketinggalan Nusa Penida ya. Ulian semeton raga ngeting ya, seperti ajrigan, ajrigan. Sampun boleh. Tadi telah sampun boleh di Nusa. Tapi saya gede, saya gendong. Lego jangan di masa Nusa. Tekan lego jangan. Ah, jangan lego. Hah? Iya, jangan kita. Wah. Ya, Mas. Kunci. Halo. Yes, oke. Paham. Halo. Ya. Hah? Ya. Ya, karbisu. Ya. Karbisu makan. Terus, terus, terus. Siaga, siaga, siaga. Awas, nah. Musim China. Musim murah. Musim murah Jimbaran. Musim murah Jimbaran. Ah. Apa Jimbaran? Ah, Jimbaran, ya. Luas. Tanah di Nusa lah. Hah? Murah tanah Nusa. Ini tanah Nusa. Pasta. Ah, salah, salah. Yang bingung niki. Ada. Itu kudu. Ton, si, yang orang ini. Ai, ai, ini aja Déwa Pénjor. Mentekannya terbanyak mundur. Apa nika di karang itu? Itu nak di luar panggung itu. Mungkin ada jahe kobar. Kobar. Kobar masih ada. Ci, ya kan, gini, Ci. Tetap, ya tetap, tetap. Aku nak datang. Ya, nika, nika bodoh. Don, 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 dari Gusti Ngurah bodoh, nika bodoh yang mandi angin. Oh, Gusti. Nyaruang kan. Badi, don yang orang Gusti Ngurah bodoh. Bodoh masih. Nyem, aduh. Bodoh sih, kalau nyem. Jangan memadukan itu. Yang kau sekali Gusti Ngurah, don, don, jangan. Ini kan udah kasih. Yang penting tuh, kan, Pak. Nggih, nggih. Ingat, semuanya. Nggih, nggih. Sesai manggis. Sesai manggaran, Pak, ingatnya nggak semuanya. Éling ya, éling. Udah tuh, éling ya. Ya, walaupun kok orang bodoh. Oh, udah bodoh. Kotor di Bangli ngoyong tuh bodoh. Kotor Bangli ngoyong. Dan bodoh, kada lengeh. Aduh, tuh, Yan. Hah? Aduh, tuh. Oh, aduh. Udah lengeh, aduh, ya. Aduh, aduh, aduh. Oh, iya. Apa betul tadi nendang? Nah, nah. Ya, sabar. Jangan boleh. Sabar. Asal gini sebenarnya, asal gini sebenarnya. Nggih. Oh. Lagi gini, lagi. Lagi bis. Penawang ya. Nah, aku kan sama. Hah? Nah, kan? Balik, Mas. Hah? Bis. Halo, bis. Balik ke kiri. Sampi obo, minum kali bis. Hah? Sampi obo. Ah, sampi obo makelo, balik padang lebih. Benar. Ya. Jangan si bang sing puyuh, mak gaé, walau lah bis. Nggih. Iya, Pak, Pak Bupati lebih. Terus Pak Bupati mau tanggalan. Wah, kawan. Wah, kan tanggalan. Bis, menang jalan itu. Dingeh mulai nyerang malu dingeh. Nah, bangun malu. Oh, yang munyi milu, ya. Wéh. Bang sing puyuh ngalih bis. Dik-dik lagi bupati daging. Gaé malu. Gaé aja, gaé. Pak Bupati nanang, cang lah nanang itu. Saya. Oh, betul. Pak, perwadan saja. Bupati nanang. Maaf. Ya, bro. Ini nggak kunci. Bubuk ini mah kekesan. Lagi mengamu ya bupati. Nanang, aduh, udah Bapak Bupati, Bapak Wakil, itu cak serius. Ada the best. Ki? Ya. Yang liu lapis. Akéh duit Cina. Akéh duit. Ah. Ada yang bang jadi deh. Iringan yang sing bener. Alih bis. Masa kan beneh boleh punya kati, kati peluh onyang-onyang besu. Lebih kati ibu. Oleh tokat sang iki. Hah? Tokat sang. Ah. Tokat, tokat, sang kayu. Oh, kayu sang. Ah, kayu sang. Nih, nyata tuh masih kali sang. Lah, tokat. Tokat sang. Bang. Ini orang senang. Bang. Ya. Isi. Jijang. Aing. Sing gini, sing gitu. Nggih. Yang, ya, ini pikir. Tapi pikirnya, oh, sareng udah mikir, mikir. Sarengin. Oh, Gusti lah mikir, bukan bicara. Yang dagang semua dagang mikir juga. Ah, orang mikir singnya, lagi pis. Mikir, sih, tadi dia. Eh? Ah, mikir apa sih, bingung apa dah orang? Apa tuh munyi banget kemika? Bang. Ya. Aduh. Halo. Mantas lima dadi tembok ini meh kebanggi nomor kira. Yang pikir jani ya, pikir. Pikir ya. Amun tu makelonné yang magurunan ajak Yani. Sué perabian. Ah, dan madué oka. Nah, ngerti ya, Pak. Sudah madué oka. Ah. Oh, ah, oke, ada. Ada caranya. Oke, caranya. Obat Cina, kon. Hah? Obat Cina. Ada. Ada. Iya. Ya, ada. Apa ada? Siliang. Yang. Ah, siliang, siliang. Yén ampun obat nika kepercayaan. Pasti madué putra, pasti obat siliang. Yang ada. Yang ada masih siliang. Yang ada masih siliang. Kan sih, Pak. Kan sih lah. Ya. Ada, Pak. Ada. Obat lah. Lah dia. Lah putra keceretan. Oke, oke. Siliang. Siliang. Iya, Pak, ini. Siliang. Mereknya Siliang. Mereknya Siliang. Oh. Siliang. Apa kamar? Siliang. Apa aja ini apa? Nih, nih. Alah. Nih, nih parekan kéné, mana nih? Don, don, ya. Nih, bener. Bani, don dia. Hah? Bani dia. Takut dia. Lamun sebut berbani, macam-macam. Don, bani, don, jadi bendésa, bendésa. Iya. Rumah tuh. Bani, don, dia. Ada wedanan jero bendésa. Ah, ampun aja pada anak bodoh nih. Niki bapak bodoh. Bodoh sih. Ah. Énten, atur. Yén ini kan sida madué putra, jalan. Nah. Oh, pamekasné. Ah, pamekasné yang ide. Agak bicara, ada bin, oyong. Ngawang-ngawang, bos. Ya, ngawang-ngawang, mang yang solusi. Hah? Bos. Mang yang solusi. Duit tambah ngecor banyak. Pak Gubernur di jauh. Wih, ngecorang apa ya? Swastiastu. Swastiastu. Wih, ngecorang yang jadi. Wih, nyumunin ini kau. Ngecorang iki. Wah. Aku orang jadi. Ah. Nggih, nggih, nggih. Tuh. Tiang, tiang. Inilah. Kéngkén men jani abet kobar kunci. Nggih. Amun to yang ngelah kurenan, makurenan adané. Nggih. Kéwala nganti jani sing ngelah. Kantos mangkin déréng madué oka. Punapi Bang Gusti madué oka? Nah, tuh, ané idih yang Terkejut. Nah, awas sih, Bang. Awas sih. Ini, ini, ini becik. Hah? Becik yang saya kagak. Nah. Ini pertama. Iku énten, Pak, kami bisa kaler. Ring taman. Sedek, habis siram. Ini baru bener. Itu. Ini baru bener nih, Pak. Ah. Aduh, aduh. Aduh. Ah, wis. Oh, bener, bis. Oh, ini bis. Asal bener, bis, ya. Ada bis, nih. Ini. Jang. Suétanin kunci dadi parekan, da asing maklitukan ngalih pipis. Ya, itu nanti jang boleh. Nah, itu benar, kan? Itu yang coba masih ada kunci. Ya. Iring. Macam pertama. Rabin gelah, iring. Oh, nah, Gusti. Ah. Gusti kita mana? Aja nih. Matajen. Ah. Besok lagi. Dia matajen, kendados matajen. Sing medok. Wah. Bangli nak mati ya, dia. Nah, melali. Lali, ini kali. Oh, melali. Wah. Jadi, tapi yang, oh, dia, kiri. Yang, yang, yang. Tiang lali. Oh, gitu. Nggih, terus, terus, terus. Itu di gelar. Bebe. Ya, dia pun ngelék bocok di tukad. Ada nih. Ngelék bocok uli mana lekad. Yang penting kan berani tampil. Tong sing tedon blendo. Ada kéné, ada kéné. Meli sanggah di Belayu. Adi cuh meli sanggah. Di Nusa. Ada dagang sanggah. Aduh. Artinya, artinya. Apa artinya? Artinya, gumi linggah adak liu. Oke, Pak. Artinya, yang gelah bentun kan gua ada bisa bentun gitu. Yang sing yang gelah mau duduk, nah, ada di nyongkok. Ini sebenarnya patut ternyaman sih, mau duduk, mau duduk. Di duduk nyongkok, ini. Bejojo, Cici. Oh, ini baru mau duduk, di nyongkok. Batis nih, batis nih. Kamu batis, duduk. Ya. Oh, di mau duduk nih. Kadang yang di nyongkok, agak. Ini gojang, ya. Lekadé belih niki, Sayu. Lekadé belih. Aja nih. Di Tumpuk Kandak nemu tilo. Hai. Tumpuk Kandak. Ada céléng baru lekad. Ah, yén di buni-buni né déh. Iya. Kalong jodoh. Wéh. Ngobros témpé. Mémé. Cuci mémé. Potong. Dan wénten namen pada di sini. Dan wénten namen saya riki di Ayodya. Sing ada. Wénten. Gedé wénten. Jelas kadi si Ayu. Dija jani ci mangalih. Jagat Désa Kati. Déwa Ayu. Asik manuk. Asik anak manuk. Ya udah paling. Ya udah paling. Yar, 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 dong. Cak, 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 cak. Cak, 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 cak. Yar, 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 dong. Cuk, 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 cuk. Wéh. Apa suara si bujang? Alah, nah. Bangsat. Malah ada godék tuh. Sing ci sing nyak ngigel, ci sing nyak ngencak, ci sing nyak cak-cak, nggih, cagar dia. Ampun, ngelik. Ampun, ngelik. Ampun, ngelik. Sing ada bisa muda. Ampunang, Mas. Iko udah bisa tiang. Yén saja sing bisa dini, édéng, kali di Ayodyapura. Alon-alon ngebuangin sakit. Kita kan ngayah ke dini. Énggal si bangkok, kayak kita ngayah dini, Din. Udah, bangkok, nah, PKB setiap tahun wénten. Di setiap tahunnya ada aja nih, bulan ngayah sini nih. Ajak ke bangkoknya. Oh, banyak. Udah ada. Drama tuh terus ada setiap tahun. Enggak ada. Wah. Ada. Memang. Selama Bapak Wayan Koster tuh jadi gubernur, ada. Ada. Langsung ya. Nah, yén kéto jani, tumujang ci kan nengeng matang ci. Belum murah, belum murah nak bija, ci. Cik. Hah? Ah, tanggung jawab. Dané murah. Murah. Dané gelah. Dané Gusti Ngurah matajen. Tajen. Nggih. Adi sing ci ngiring kok biasane ci ngandong siapa to? Adi wénten nang ngiring, kita mana ngiring Gusti. Don, Gusti Ayu. Halo. Ngandong, ngandong siap. Siap ngandong iya. Napi wénten pepesan dané Gusti Ngurah sareng titiang. Hah? Pesane? Ah, kunci yén ada adin benone cai nang ngiring. Nah, kéngkén ja kena jadi itu ané kosong supaya berisi, katanya. Awak munyi nih. Awak ané kosong tak berisi. Nggih. Kéngkén artiné dong. Ya. Awak-awak munyi ini. Awak luar. Nah, di. Biar rasa apa? Hah? Ya, ya. Yén saja saya sudah ngiring gelah, lah ngiring gelah mudiana. Gelah kal mayas itu di mudiana, paluh kan ngalih bunga. Oh, kénten. Lagi pada mayas aja. Bisa. Terus, terus. Ya, terus. Jangan. Terus. Terus. Ah, niki sampun rauh ring taman. Jani pada sing ngalih. Dong Déwa Ratu. Hei. Topéng dan topéng dan dia. Aja saya topéng, topéng harus berangkat. Si Déwa Ratu nang kéngkén dong si Déwa Ratu. Pura, pura. Bébé yang serot. Ah, niki ampun, ngantos si taman ampun. Oh, bunga, bunga liu to. Bunga liu. Ada bunga warna-warni. Oh, aduh, aduh, parah. Iya, silah. Ah, mapayas. Apa masirah? Hah? Hah? Ah, mapayas. Masirah, mohon bau mapayas. Nah, kembus lah. Kembus lah. Sirah, kembus. Hah? Ayo, Gusti Ayu, saya mapayas. Cang aja, Ci. Cang aja, Ci, ya. Tugas kejuk jadi. Ah, cuk. Bangnya Gusti Ayu mapayas. Ah, bangnya mapayas. Bang masirah. Udah, udah. Kenapa? Ondén ngejuk. Ondén ngejuk Gusti Ayu, Bu, lekos. Oh, bagus. Nantang. Mana, Ben, Pok? Dia melu. Hah? Bodoh apa? Pon. Pon apa kan udah kita. Tadi ngono ngas ponnya. Gusti Ayu ponnya pengin. Amun ini lah kang éngkol ke PKB. Éngkol pakai sona, éngkol. Bangos pengin pon itu. Uang sih orang pengin. Jadi itu Gusti Ayu. Pak, pon iya. Bangos apa pon itu? Pon tadi Gusti Ayu. Gusti Ayu, pon pengin. Angkali puyung nutup. Puyung dah nak teman setia aja. Tahu ah? Udah ada puyung setia. Nah, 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 nah. Ayo, Cici. Udah, Ibu, udah, Ibu. Nah, sekarang. Bang, ganti banget. Oh. Cara nu sehat, nih, nih, jo, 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 jo. Ayo, gedean payu. mesti ayu di apa aja. Jangan istri saya sidang. Aduh, Bapak. Apa kurang aja? Eh, Pak. Eh, ini awas. Udah, udah, nah. Bila aku ngejogo sini dah. Semangat, oh. Semangat. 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 Ah, semangat ya. Semangat. Oh, semangat. Hah? Oh, gimana? Muji kita uas ini, oh. Semangat. Eh, benar sih ngomong. Ah, ah, ah. Ah, apa bunyi? Baik pentas kabeh, kabeh sentot bunyi terus. Semua bunyi itu. Semangat. Semangat. Oh, semangat. Semangat. Oh. Semangat. Jangan, jangan semangat. Jangan, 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 jangan. Jangan, jangan. Yang kira jak potong, jak bajih kina. Jak bali-bali, jak jangan. Mana nih, gunung? Jangan ada masuk mana sih, Kang? Paksa. Aku, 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 aku. Lawan, lawan, baru lawan. Obat. Masa mau tuh gede? Itu masih cai kunci. Wes, ya. Yang dadi cai bani-bani. Ngendangan panak benua. Nah, kali campur ada. Coba, dan mesiram. Masa biasa mesiram. Ini, ini aku. Karena pati aku jangan tidak. Aku, aku. Aku stroke. Stroke aku. Oh, ada stroke. Pati aku stroke. Wan, itu masih cai kunci. Ya, ya, ya. Yén ini unduk cai ini, dadi panutan sarmaka cai ngencupang kawibawan. Riana Patih Agung tinggi di jagat ini. Cak, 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 nih. Cok, enton. Mendus nyang gitu ya. Oke, ini unduk nih. Dadi sida paring déwané ngendahané dua. Yang paksa nak kuda mayu sih. Yang punya mayu yang ingin. Aja ada semangat, aja. Fokus semangat, ras itu. Eh? Nggih. Ada petakon aji nih. Kowe nama sik kan ragané déwa nih. Tiang nih déwa. Kowe di tiang ini. Piringan bang barengan beli déwa nih dija. Ayo. Mangké kita mau sareng aji. Beli Ngurah sampun suwé kenane paos sareng titiang niki. Kali ini tiang ajak makolok paos kenane. Mangkin aji ngayune. Putusan aji menebel. Ada aji menebel putus titiang semanten. Mangkin aji ngayune sampun apik. Kira sampun itu tingkah laku Beli Ngurah. Eh? Ayo, ya. Dia cening kumandang sayur. Gak apa-apa. Kawis isan aji nih. Mirip ini gua tuh nawang. Inang Winayu nih, Inang lihat ya, aji itu di jagat Suwija Pura. Takut, awak. Iya, sampun ikut ayo. Takut. Licin naya. Tapi ketemuan aji menebet. Agak cek ya. Eh? Cek ya. Nih, ada kegemetan aji nih lakar pincang aji tengah pening ini. Aduh. Waduh. Lah, ada Di mana asli maksud? Nih, nih kegemetan aji nih. Di déwa ané ngikupan, bang prasida, utuh paling beli di déwa nih, pamerangan di déwa nih. Jadi di sini. Wes, apa boleh? Ah, apa yang saja yang nyak? Iki kita gengsi, gengsi, gengsi. Kleng, kleng, kleng. Bawa belum ya, nah. Ya, jadi tadi bawa sana. Urusan aji. Beli goreng sekarang tuh panjang, panjang, panjang nyantos sih dari. Lautan nih déwa, rongrong beli-beli déwa nih. Yé, ngurah kiparan. Bang, aji di Karang Panjang malu nih. Eh, lurus, lurus, mari, lurus. Sawiréh gelah. Suba pamicané kan aja. Jalan ke kamar. Jalan. Antos suba ngrauh Beli Ngurah. Madak dumadik Beli Ngurah pang buduh paling. Pang linglung dong, dong. Jalan, Bapak. Terus, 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 terus. Sabar, sabar. Yén dados pinunas titiang, sampunang Gusti Pesrang. Ngiring mangkin lililayang kayu. Ayo. Yén kéto ané cang, yén nganggrang nyantos-nyantos. Moga riak aji, prasida maculuk raja beli. Yén kéto yén nganggrang. Mana tiket, aduh. Ini, ada tiket. Tiket tu banyak ni. Ayo. Kira mana ni? Kira mana? Mana ya ni? Wah. Ini. Yén ada anu tiket, murah terus rayu. Rayu. Iya, ini udah bisa bikin rayuan. Nah, gedé, gedé. Gedé. Hati-hati kalau macam. Yang masih rayuan. Apa? Coba rayuan. Alah, jalan. Kenapa? Ada kenapa? Kenapa? Nah. Gedé. Gedé, gedé. Gedé. Galih. Begini, awak ucap, kasih apa, Bang? Kurang. Wah, nyawa, Ci. Enak. Kalau ingat tugas setidak. Lain, lain. Aduh, ingat, ingat. Lagi. Mabalik gula. Hilang, hilang jebos, ya. Hilang jebos. Hilang. Mabalik gula. Ajak beli di pasisir Sanur. Garang legu ditu iraga pedadona. Gas, gas, gas. Ada bisi gong, bisi gong, nah, benyah gong, bingung awak. Ada awak ni bisa kena apa namanya? Ni paling gong aku amblok ini. Ah, merokok. Kebongolan ni, kebongolan ada. Yang mana? Bar. Ya. Ini sekena, sekena. Nggih. Rolas, nggih. Rolas, Déwa Betara. Mani lamun banget cetakan kene ulian bekemunan. Agot, Bang, hidup ya. Nah, syukur masih, Bang. Ada hidup tuh. Ulang, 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 ulang. Nah, ulang, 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 ulang. Siapa, Bang? Ini kerja lah. Ya. Ah, siapa? Buang ya, Moji. Ulang, ulang. Menang dumun. Menang dumun, anu. Napa ngoyong ini? Hari big dadi langsung pentas kena ingo. Dadi dunia ni bi. Kumang dadi langsung pentas lagi. Siapa yang gue yang gendi? Nah, gini, gini, gini. Nah, bener. Gini, kan. Apa aja betul. Yang penting kena iraga ninggal makejang ini sengaja ganggu daya Bali. Tuh, amat ngilang iraga dan supirnya lalu. Man kesempatan bisa tampil nih. Nah, pentas ini. Nah, tuh, Bang. Sebenarnya mungkin. Nah, itu aku kan dulu. Tuh, kalau Karena sana dan yang kena kobar kan begini sing sub-sub gede. Tutur, Bang, yang kita gedean. Jelas ini. Lu apa dah? Nak luh mula gitu. Yén sing bécang sing pada nak luh. Eh, sudah ada mau merayu, dari makan gending melusak ya. Anu, coba dia cuma gending. Bisa kalau gending. Bola. Terobos celanamu. Celana apa terobos? Lewat dulu wingkian. Aduh, aduh. Bagus. Ah, kunci. Gembok dah, sih. Bola, kau terobos gawang kita. Oh, iya. Iya, iya. Iya, iya. Enak bolanya, kan? Iya, iya. Udah, udah. Takut ya, takut, takut, tepuk Idris, nah. Siap, ya, enggak gede. Iya, iya. Iya, siap. Bisa. Kira gini aja. Mami kalau rumah posisi itu yang beliau. Kagian yuk itu yang ada nang perempuan ini mau dikirim karena kapung. Napi minab wénten jagi runtuh wacana beli ring tangan titiang. Durus-durus tel wacana. Yo. Ada né beli mai kapining ayu. Kalih anaké déwék ayu, sing ada lén. Wah. Ngedotan ragan ayu, anggon beli. Mami cang lugu masih sisip titiang beli. Gégé. Dados beli kurang butuh anggotane sampun niku. Boya ja beli sampun merabian ngiring Mbok Ayu. Yén sané mangkin beli kurang pacang, pacang rarah titiang. Sampunang, sampunang melaksana sampun. Dia mabalik Ayu Tandra. Déwék Déwa Semenawa. Anaké muka beli, mento makelon sing ngelah sitana. Nyén kar ngitungang kasugihan beli. Ternyata sané ngitungang kasugihan. Kéwala adi ngorang mobil, ya. Ah, mobil. Déwa ngorang ku, Bungkalan. Jangan. Rayuang lah, rayuang lah. Nih, nang gigit. Anu. Pakai rumah. Hah? Gusti Lurah ampun mati lagi. Pancen gara-gara napi, Gusti Lurah malih, malih, lagi. Bin, kocrek di balik kandung. Wonten meduwe. Derek meduwe terus. Wong, wong. Malih merayu Gusti Lurah. Nih, nih, ijo, ijo peninggalan. Nih. Awak, awak, awak. Ijo. Sebenang, sebenang, sih. Semua jang, nih, jang, celak jang. Yang celak jang itu pinggir nih. Pinggir, pinggir ijo, ya, kan, itu, kan? Ya, nani betul melecek. Jelek-jelek, ya, sautnya. Sing ora. Hah? Nanging Gusti Ayu sampun do ngiring kayun. Hah? Yén tiang kadang memadu atasa, yén yang penting jatah tetap adil. Rumah, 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 rumah. Oh, begitu ada jatah. Itu ada jatah. Ini ada jatah. Ai, jeneng beli ayah kericik. Hah? Ai, ai, apa ai, kericik? Jatah. Oke. Ini bidang bekecot. Dan ini nasional. Nulungan kecot, ya, kericik. Bahaya kericik. Kecot, kulitnya keras, kalau isinya gemuk. Oh. Melah tanduk dah dua. Nggih, kericik, nah. Nggih. Yang cah menyebut, banyak kalau ini betul. Ya. Jangan nyemprot. Jangan nyemprot. Terus, terus. Ya, saya tahan. Hah? Contoh nih, jadi gini. Ini déwa sing nyak orang nyak, yén nyak orang nyak. Beli Ngurah. Malih pisan titiang matur ring anggan beli. Yén di abone kene agung prabawan beli. Udeng beli ni kecil. Kancut beli ni mapain tur malih beli buat aku peraturan. Yén semengan sane mangkin beli pacang ngotoang ucap sampun. Nirdon juga wit beli dados anak lanang. Yo, Déwa. Keliunan raos. I Déwa lemasin beli sing nyak. Kéwala, né jani pamekasné paksa beli. Ah, paksa, paksa. Bang, uji. Paksa. Pokok paksa. Jaga. Bang, paksa, nah. Sampunang, sampunang. Bang. Sampunang. Udah. Agak, jadi. Dong kéné, sajan beliné. Ngaku beli sajan dong dini, beli nangis sajan beliné. Ayo. Ganyang Déwa salah tampi. Beli nak paksa. Tapi ayu. Nah, udah. Oh. Ya, yang kéngkén munyin beliné yang modén percaya munyin beli. Nah, takonan, ayo kalian. Oh, takonan. Lu cara takonan. Kalau ngurus bangké bener. Ya, yang kéto ngaran munyin sombah oké. Di Beli Ngurah. Sing dén dong percaya. Né jani dong ujang ayu mau gebek-gebek ngajak sombah mau ngedini ada kéngkén. Nang tegarang orang. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Udah gogona ya, udah gogona. Wénten titiang niki ring karang pepati. Dané Beli Ngurah rauh. Termaning Beli Ngurah jagi ngrauhin titiang. Udah gogona ya. Kemarin titiang nénten ngiring. Udah gogona ya. Ampunang itu berbana. Sampunang Mbok Ayu salah penampilan. Wénten baos gede kénten. Oh, gitu. Udah gogona. Ayo, malu. Beli Ngurah. Walau sing beneh Beli Ngurah orang ya. Tapi dong, tapi dong. Ini bukti ini. Itu tangan kelas. Saksi nih. Saksi. Oh, kan. Niki saksi muda, niki saksi bisu. Bakal kenal bang dia. Duh, marah ya. Ini saya. Nyai Ayu Kaler, Nyai. Dong kéné jegég goban Nyainé, alus putih kulit Nyainé. Sing seni mana muani apa sih? Lawan, lawan nih. Sing tawang kok lah somah. Lawan. Si Ayu. Ayo. Malih pisan titiang matur salam. Cepakan gimana sih? Bicara ini tadi bisa kuning. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Beli Ngurah sané ngrauhin titiang. Aduh. Sampunang, sampunang, Mbok Ayu salah penampilan titiang. Ampunang, Bu. Yén sing kenyar-kenyar lawan somah cang. Lawan. Gampang somahnya. Lawan di. Somah cang remi kena kebungan. Oh. Nah, ngomong. Nyai Layon Sari. Ayo. Bang, bang. Yang ikut. Bang. Apa nama tu? Ingatang munyi mbok kena. Jegég. Apa ke jegég? Lawan nih, lawan. Sing dadi awak lo mengirim anak muani. Oh, kaju, kaju. Ah. Ngomong nyai ngorban-ngorban, tur nyai musuh nawang dong lah. Ijang ada wasit ini, lawan. Lawan, lawan, lawan. Yang dara, yang dara, yang dara. Yang dara, yang dara mana? Yang jadi oren ketangkep kayak gini. Wah, aduh, aduh. Sahasa ngeremes somah dong ibu. Yén ampun tu perebet dua kayu, besarnya ngelawan Kiai. Tumuda tak jelas cahya beli meneng sing malas. Stop. Kurang dewa. Dewa sing awang untuk sultan jadi keken yang kurang. Tahu kan? Kéwala, sekondén nyan maparilaksana nyen tiang beli. Antiang beli. Ayo. Bang prasida tatas ban beli. Kénkén kasujatian wicarané ada mara. Nang tegarang matur kabéh. Wicarané sané mangkin Ida Ratu Beli Ngurah, pemaning Ida ngrereh titiang. Tan yukti kadi baosan sareng Mbok Ayu sané wau. Brak. Dah mana makacang pokok menyanya menyanyi, jak gautang. Ini sangkane beli nyeneng. Ya, bisa dia lakar ngiringan kénkén nyen kasujatian. Sok aduka, jadi awak masih Jawa nih. Iya, mati-mati. Wané, kéwala, yén suba pasajang. Ajerih betul-betulnya. Lunas. Alhamdulillah. Lah, ini ada kita. Lah, lah, lagi sama kita. Benar, lah, kita salah celak nih. Makin sampun kudu alih. Purun titiang, Beli Guru. Bagian yang sakit, yang penyumbut batu malih gitu. Kuning tuh penyumbut batu malih gitu. Kenapa ya nanti? Kuliah batu yang begitu. Aduh, jadi kita paman. Ada buin lakar titah yang arep. titiang berkata. Paman, kadén seneng ngopi. Arak. Arak. Kan kopi. Kan itu mula kopi campurin arak. Terus saya paman di pondok, bos ngepuk dia. Apa niat ini? Nah, jadi gini, paman-paman dot ke kopi mencampur arak. Sekarang, paman jadi lautan dengan paman kopi mencampur arak. Janganlah pipis. Lah, ngomong ulang aja. Yang kopi. Kopi, sareng arak. Ampun. Ampun, di belakang ampun, ya. Nih, gue nangga. Bang Uyun, ya. Pak, jangan kematian, Paman. Ada yang aneh. Paman. Aneh, Paman, Paman. Itu laku di Sembiran. Oh, udah. Kemudian ada pelabuhan di Buleleng. Ada lagi itu. Ampunan kita, omah-omah. Romantis iki. Di pelengané di penyanyi. Beli nunas pangampura marang Paman Ayu, sing awinan. Beli sing malu. Beli cek sakapanya. Mula rasa cemudra marang Paman Ayu. Di tengah beliné, mangko keseken sujati, tetagon kiai mula seken kapining mula kéto. Titiang taler nunas ampura ring anggan mriki. Titiang sané wau taler krida ring anggan mriki. Ini dong patungnya. Titiang sané. Ayu, tresnain anaké buka beli. Yén Ayu nya mengecuh karo kapining beli. Sakuata keneh beliné kopiahan. Sing sida nya. Titiang taler sapunika, Beli. Yén dados pinunas titiang ring tangan Beli. Sampun langkung prasida kantos. Beli murah prasida tresna asih. Sané sampun lintang, sampun kayunan punika. Pramu suksma nyén beli, arep kapining Ayu, cén Ayu. Ring ning Ayu subur, tulus sujati nyén rasa yang beli, matresna Ayu kapining beli, dumadak-dumadak, kapungkur wekas, nyantos, jangkep alaki rabi, sida nyén Ayu. Setata ngiringan anak ngelarang. Sapunapi pernikahan Ida Nata Lingsir? Bang Sugih, saya akan kuat. Sang Hyang Semara Ratih sapunika. Taler kadi titiang. Ampura banget dumadak. Mawinan wénten minakadi atur gumung pelih titiang. Pinaka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranagata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk pelih titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan linggih Cokor I Déwa kamanah sampun. Minabda wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang durusang. Punika sayuwakti pisan Prabu Jago. Sakadi atur puniki pangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Ngurah. Napi sané mawinan Palungguh Beli? Wénten kadi mangkin beli riki ring Paseban Agung. Menawi wénten wicanda pacang kosan beli, durus Palungguh Beli ngorta pawecana jago. Lah, Paman Agung itu masih Paman Agung. Titiang, titiang, wah. Saja, wah. Salah, Paman. Masih ada apa? Apa deh karena laki buka gelas karena jadi nanti anaknya kau ke Paman Agung. Abesik tujuan gelas namun yang ada sakit. Dasar ada yang mau gelas wangun sakit ini apa? Abesik pangweruh ring déwa. Bakti ring déwa tan manupen pitra puja. Kadi pamargin itu sak dasar ring sajeroning nangun jagat ayu déwa. Lamakan segala. Ini kita kapot. Kamanah antuk titiang. Wénten kadi rupa pawecanan Cokor I Déwa dados éling yén titiang. Kadi raja déwata nenduk-enduk. Wénten kadi linggih Cokor I Déwa nyajar iki ring jagat Bali. Oh iya, jadi. Wantah panglingsir marauh saking Jawi. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor I Déwa. Tan surud-surud Cokor I Déwa nglarang sané kabaos pamargin yasa, yasa. Wira besik piteken gelah sing diadare pang sida nyan paman nyobiahang ke suang-suang désa. Dané jero désa patut ngikut di madan catur pariksa. Sama dana beda dana né anggon dasar awig-awig pang sida langgeng jagat gelah ini bekas di jagat suci Purwodadi. Panggilan adi ni kengken yang hitungan beli itu. Sakadi raos beli kadi wau. Punika wantah madaging pisan. Beli dados sang ratu kalucang punika kadi parikan. Beli sampun wikan ring tata titi sida kramaning dados sang ratu sampun beli pawikan. Yén kadi titiang, wantah asapunika kemawon sané atur titiang pamekasane mangkin, asapunapi malih kayun beli. Adi, dong biang dadi asu. Dados wénten. Saya wakil, dados wénten. Dong dadi tawang. Man, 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 man. Agung Lingsir Palungguh Déwa, taler Agung Pujian. Sadurung titiang matur, rayang sembah Allah. Mana titiang Titiang buyut tios, banjar dué saking Selat Aruan, titiang saking dusun. Kadang titiang buyut tios. Saking dusun puniki, buyut tios dipun désa dusun. Né awanan tombén anaké buka paman mai tangkil ka jagat Suéca. Uli di dusun itu. Mirip ada di lakar aturan paman. Paman maksud. Wénten dahat paman aturan. Pinaka jagat Bali. Buyut tios, kawéntenan mangkin pajar ring Nusa Kebiah Barat, sangkaning Sri Adipatih Tembau, iringan Ida Dalem. Hah? Mangdani tuan paman itu. Yaning dados manah tiang mawali mangda jagat dusun itu. Tiang ngekanti ring anggan Palungguh Déwa taler Palungguh. Nah, paman ki désa nya. Yén kéto nya ngatur paman. Langsung ke Sumbang Gelah. Lalu paman sing uling jauh. Selat Segara. Nah, yang paman sedung. Semayang titiang lenggang Palungguh Déwa. Kiri-kiri simun kuala kita balik. Ngayang titiang pamit. Paman, aku, iya, itu masih paman. Yén kéné nganunduk ke paman, itu di dusun. Wah, sangkané di dalem dusun. Nyalanang angkara muka bersih. Né sing patut gelaranné. Paman jani pengidih paman téh. Paman aku. Aduh, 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 aduh. Yén wénten di jero bendésa saking jagat dusun. Jadi, nunas prakanti majeng ring linggih pura. Déwa punika cuma riang kuman panjang saking randah pelungguh. Oleh jadi, Pak. Sawiréh yén pinehang lah ada silih pamrih. Abesik ya I Ngurah Jati, dadua I Ngurah. Mula yén pinehang gelah ya, Pak. Yén Jelantik Bogor nak suba né madan Raja Niki, dadua né madan Lanut Dalu. Né Jelantik Bogor né jani lakar utus nandingi kawisésan I Galung. Mangkin kén diri pamitang lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor Déwa wantah, wantah ring tembang. Dados purun titiang aturang jagra pungkur ring inggih. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang mangda kauning. Bas wau nyanipun nalaran sané kabaos pawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayun sané kabaos mamargi. Ila-ila daar napi malih ring Selat Segara jagi Cokor Déwa ngutus minakadi pianak titiang. Kabaos pitaka nyerah. Durung langkung ring auku. Nglarang pawidi widana dados mapamit yén titiang manunggal sangkaning pianak titiang mawinan kadi lentuh wénten tiang. Iya. Kemudian itu aku murah atur itu anak aku. Anak murah ya. Murah Jelantik. Aturan cai, lewat merasa takut. Cai ngiring sinawa. Yén anak kita. Lut, lut. Waluya kadi gegalaran sang Rahwana. Kénkén kemaru. Bang suba pianak nyalané madan kawisudané. Kéwala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi lintangan, petang sasih kabaos letuh pamargin. Né mara auku pianak ngalarané madan kawisudané. Kal tundén beli ke ini lawan. Yén kéto pemesun raos nguraé. Kenapa? Beli narka, pemesun raos nguraé. Yén awanan. Mirip kena nguraé, bahaya nguraé barang. Kepuh, yang kan kusur. Kurang kali sing nawang. Ada di hiburan di malam. Berapa nyum-nyuman? Yén kopék berarti. Kamu mabukin duka di itu di dalam. Ingat, itu. Yén pamargin puniki jagi panjang Cokor Déwa nénten pamekas. Riantukan Cokor Déwa pinaka tedung jagang. Kamanah antuk kebiasaan waluya kadi wiji sekala. Sané nguasa ngasi kawéntenan jagat puniki. Cokor Déwa sané patut dadi utang wicara. Napa Mangurah? Kéto masih paman lakon. Sing sandang jani paman bakal merebah ajak. Pamekasan jani. Akéh-akéh pemutus ucapan Ida Bedék Jeruk. Sampai punya masih paman ketidur. Ayo jago. Pamekasané mangkin. Beli sampun sané mangkin. Asapunapi. Gumantiné sapasira, gumantiné sané pacang nunggu mriki penjagaan pusat. Mangkin beli sampun bicarané jago. Nah, ini jadi, Pak. Yén paman lantas melebat ini, Pak. Sing wantah melebatang daya. Sudah pemutus kayu gelap. Pinaka tedung jagat, jagat suwe. Mutus ilang niatan di dalam dosa ke jagat. Jadi paman mutus. Kalau hang ya ilang, berarti pasti Ini sampun dan terbatas oleh kayu pangiang yang Kayun pelungguh Cokor Déwa nitah ipun Ki Ngurah Jelantik jani banyak. Matur sisi titiang Déwa. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu nitah padéwékan titiang gumanti punika tangkil undang wénten bangsané gumanti pacang. Di temuangané né jani, marasa anak. Elang. Sendiri né jani kurang akan. Nandingan kawisésan yoi di dalam. Apa maksudnya? Wah, murah di lakaran. Seorang yoi kalau di sini. Sebelumnya ini yang meluncur kemarin Singapura. Boya sangkaning manah titiang langkah-langkah nafles kuat kita. Ini kemanahan. Kantun makéh paudana tanda mantri sang sanitia sané kalintang mautama, sané wikan ring sajeroning wayudan ring sajeroning Nagara. Yéning kemanahan titiang, kabecikan punika sané Ah, yén atur ngurahin anggur tepungé makeber mriki. Kaluihan iri papan aku, kaluihan iri papan aku. Yén Pradé Agung Dawaningrat. Angin yang apik. Iya, Ngurah Semeni. Ini selirik ada di Né pinaka pajenengan jagat suci. Né mapesengan keris kaki kaki. Né wenang punduk. Sayaga murah lakar mancik. Urip yoi. Énang tekén to, gelah lakar setata sida anaké. Lamun kali sida langsung. Napi sané sampun prasida kapanca sané marupa pajenengan Swécapura. Gumanti pacang pundut titiang, patah titiang mrika. Nyujur samudra segara, pacang mrika mamargi ring nusa. Nah, dumadak dumadik, malarapan antuk pajenengan Puri Swécapura niki. Prasidayang yang titiang pacang ngasorang makutin praratu sané wénten irika ring nusa puniki makanti. Ah, nah, iya, itu rasa kayu bakti. Jadi, aku dilekar langsung. Sebab nenek bakal temu langsung. Anu taki-taki mantu. Kéwala, gén nyusah orang. Keras titi bakti, gén nyusahnya pertama kali. Namanipun gén tar kawitan. Sang sida nak karya yang pejalan orang. Gelah masih pikir keras dunia. Sapunika picekeh. Maka kalih puniki Ratu Déwata sareng Gumanti pacang anggé titiang pinaka bekal picekeh punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangda titiang gumanti pacang ngayah-ngayah sarana piranti pinaka ijang goan pacang nganggé titiang lintasin samudra segara. Man, ya, Paman Agung itu masih Paman. Paman, menjadi Paman. Terus ngiring-ngiring murah. Kénkén yang pakai jagat, kénkén yang Paman. Wah, sini langgeng ya, Paman. Suwiréh suwun nemu gelahnya, jadi gelahnya. Beras titiang pejalan. Lah, kuala di belakang jadi dengurah teratap nina. Yén awanan ku kéto. Apan atur beliné. Arsang ida kén anak tiang di belakang jadiné. Ngurah. Dia pasangan parisesa. Apan ida anaké agung. Sang Murdaning Jagat gulungan andikin pantes lakar masukin musuh. Dalem ini. Yén kéto raos beli. Tan dina cara beli ngentungan tali lantas matali. Kalih bena angsal. Bilih-bilih kadi rasa ngenén angsal katonyanan. Jawab ini. Apan beli pinaka ring Kriana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli kali kadi ngelah peminah. Kéwala inget, Kak. Masing bena dadi ring Kriana Patih. Jeneng dogén kadi rasa ngelah. Apan memedang kadi rasa bibih beliné, tiang kal ngantosang cara memedang. Dah, dah, sini, udah, udah. Nyak isi apa pancuman déwéké? Murid Ngurah Jelantik, utus ke jagat Nusa. Bakal mabukin dia di dalam Nusa. Ayolah. Sinah di dalam Nusa. Lakar Sampun jangkep laki-laki yang terlepas. Benar pesan. Sakéwala yang dari pendidikan dengan sampeyan. Iya, dia, dia. Dados pramangkin ngetiosan sareng wedanan. Sakadi pusuke kapencen. Napi, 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 napi. Inayang, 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 titiang manut titiang suning. Ngorah anu beli tunda tresna. Tuna sayang. Sayuwakyannya. Waknya terasa tangkah. Ngenehang paundukané ané lakar. Malarapan dadi peparuman. Apang sida ngentas banget. Beli katitahang olih Ida Anaké Agung. Mangda apang prasida nyén beli. Nyujur jagat Nusa Penida. Ketueknyané sing jatena. Beli katitah maruting ratu, minakadi Ratu Dalem. Yén aku nika yén dados pinunas, sampunang, sampunang. Yén mangkin kalipatan Sampunang, sampunang. Mula saja sakan buka begitu cara aku ai. Yén kekeneh banten. Pén pradéné beli. Tusing nyén lakar kema nyujur Nusa Penida. Langgah-langgah nyén beli kapining Ida Anaké. Yén beli kema ka Nusa Penida, lakar mabutin Ratu Lintang Pradnyan, adinné sang tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasan kapining ragané. Yén yukti beli tresna ring anak titiang, icén, icén titiang nyarengan beli lunga mrika. Napi penados titiang niki? Ring para pepatihan. Itu Mas Ayu. Yén Ayu. Yén Ayu. Lakar bareng yén kemu. Ring pasiakan ring Ranang Agung. Ayu. Ora. Beli sing sida yang berkata. Mana ibu kita sekali yang ngiring angkat. Iya, dia kunci yang apa sesuatu. Bisa jangan macam-macam. Ayu, begitu beli marep kapi ning Ayu. Cutet ras titiang pesan pamargin beliné. Ras titiang ayuné, lakar pekenang beli, kema ka jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal cang pamit nanging pelaji itu di peparuman. Apan ada lukuh pagocanan Ida anak tiang. Pang prasida nyang murah ngaturang ayah. Pinaka piranti, pinaka angin, kuangin ritatkala jati. Nunas pinukanti linggih Ida Dalem. Kéwala inget nyén aji kapining pajalan panglingsir Ngurah. Dugas aji Ngurah kutus kemu ka Jawa nyén kesini. Ulian kadi rasa baat nyén aji di déwa. Kadi rasa ninggal mila kadi istrin. Kantun mobot nyén cening. Tan suka bakal mayuda. Awanan rumasa pané pamati. Ngantos cening nyén sida. Rewekas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, né madan Ngurah Jelantik Bapa. Ulian mama. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. Idéwa kutus ka jagat Nusa sing ada lén nyén cening. Cening mélana jagat Bali. Apan Idéwa tosan ksatria, dija nyén tongos Déwa, yadiastun mati nyén Idéwa di Wéda. Sinah swarga bakal manggih Idéwa. Idéwa nirgawe nyén Idéwa, terahan ksatria, sing bani bakal mesiat, sing bani bakal nglarang kayu. Ring tepangan kadi mangkin rumasa yang tidak. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Hyang. Piteket-piteket pawarah-warah titiang sané rumaga darmaning satria mahutama. Titiang Bupati Pajang nuwun satinut ring linggih Ida Anak Agung, satinut taler ring pawecanan aji. Kéwala pamidih aji abesik nyén. Da pesan nyén Idéwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat Nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirip prajurit kang ngiring tanding. Pawinan pejah nyén sida. Yén Idéwa nglarang né madan Darma Yuda sing ada lén cening. Majalan ka Nusa. Madarsana nyén bena, ngandap kasor nyén bena. Bang tawang Idéwa. Apan mawit Ida Dalem Nusa, mawinan Ida Sang Hyang Pramukita, Sang Hyang Pramukawi, yén nganutin yén yadnya anget cening larang, sida nyén cening bakal. Inggih, saluiring piteket lan pawarah-warah aji. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang miturutin. Gumanti sasidan-sidan titiang pacang nglaksanayang. Dumugi malarapan panjenengan sané sampun prasida kapincang olih Ida Anak Agung. Prasida taler gumanti mangkutin praratu malarapan saktane. Kéto masih cening. Yadiastun rumasa nyén kakeneh ban aji. Mara nyén Idéwa nyalana né madan. Tresna asih kapining I Ngurah. Kéwala. Gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba belin déwané pejah ngiranang gandum, sangkaning cening masakti yén cening patuh cari sepit. Duun yén cening padaduanan, yén suba yén cening nyalané madan tresna asih, to né utama cening. Yén dados pinunas titiang, bagian-bagian titiang pacang nyarengan beli kurang beri keputusan punika. Mangda becik, sareng-sareng, sareng-sareng, sareng. Titiang Depang yén nyadi ngrastiti tiang pajalan di déwa punika. Dumadak tumati sangkaning pasuécan ini, sida nemu bagian panjenengan kakang paksa pajalan. Lamun pabuat piteket I Aji, rasa jengah heran tenang beli. Aji suba keluh lain, nyarengin beli lakar beli. Yén sapunika sané mangkin, Bapang suba main-main. Ida Dwagung bakal ngwéntenang ratu. Wekas, i déwék lah kalah ngundang pajak makejang, pang ngwéntenang pésta dini di jalan musik. Nah, jani kena bakal marah ke Indonesia. Lah, lantik botol. Mamilet ayah. Sakit dulu. Sakit dulu. Baik. Terus nih. Wantah patut madaging kadi atur parakrian Patih Tunggal. Titiang nénten ja wénten tios wantah I Gusti Jelantik. Titiang mawit saking Puri Swecapura déwék titiang. Sing suud Ratu Sri Swecapura lakar situs. Mara, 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 mara. Tulang mana ini Swecapura kang Swecapura. Lah. Titiang palungguh. Bentine nyen cingak gelang semitan lurah itu. Mapan lulidos lagi karo. Tulian yang murah. Yén parindikané punika, wantah madaging patut pisan. Napi malih titiang rauh titiang puniki ngantos iriki ring jagat Nusa, nunggangin mawastu janggolan. Toyané toyané pancen ageng ring tengahing segara yang palungguh. Nika mawinan klesa rasa nénten becik ngenang titiang, makasami puniki déwék titiang. Asamayang pisan titiang, Palungguh. Mapan itu. Besemita yang tadi, baik itu bumi kusuk, itu. Sinah, sinah yang kekasih. Jadi kita, Pak, sayang upaboga pariboga. Pinaka panyem rama yang tapi wakung cekek. Tidak wantah seiring ring pangandikan Palungguh Ratu. Cara sang sayu dia. Yang murah jelas. Dadi kencau yang marung ini kamu jelas. Kelas raksasa ngerayun lah. Murah cara anak bangun lah. Sedurungnya titiang nunas pangampura ring Palungguh. Antuk kawéntenan titiang, saking awitin titiang mangkin mulia, ngantos ring kalah kadi mangkin. Mangda sauningin olih Palungguh Ratu. Wénten titiang ngantos iriki mangkin ring ajeng Palungguh Ratu. Wantah titiang katitah olih Ida Anaké Agung sané wénten irika ring Swecapura. Titiang pinaka duta. Tetujon titiang, ketua titiang pedek tangkil ring Palungguh Ratu. Nénten ja wénten. Wantah dumadi pacang makutin Palungguh Cokor I Déwa. Menawi sampun pengraos punah jelantik, umat pacang makutin Cokor I Déwa kan sampun. Wah, inggih titiang Paman. Nek adéng-adéng, nek bener-bener. Titiang wantah dadi dados. Ada inget, nah? Yén mai lantas turah ka Nusa Penida, dot bakal matanding wira, lakin Ida Nadi Agung, sat semaka, iba lakar ngejopang bangké, iba jemah bangké penawang. Paman Rakyana Patih Tebal. Yén parindikan kawibawan, kapradnyan, kaluihan ring sajeroning pasiatan ring ranangan. Sayuwakti titiang sampun tatas, sampun prasida kaloktah Dalem Nusa Kalintang, mawibawa kalintang pradnyan ring sajeroning. Saturakan. Wani wénten urat mata, kok mati baca, maksudnya ini Cokor Déwa, lurus-lurus. Paribasa yang murah ada. Ngelon ka jagat Nusa Penida. Kaum matanding jurig kelawan ratu. Lah, misalnya. Mamitang nugraha matur sisi titiang. Boya ja titiang sangkaning rumasa ring pradnyan napi malih ring sajeroning ranangan. Wantah wéntennyane puniki titiang rauh riki nénten ja tios ngamargiang sané mawasta darmaning ksatria mautama nika nén yén titiang gamel titiang ring sajeroning kauripan titiang ring jagat iki. Benar salah. Sing yén murah miragi orti. Iya. Ing Gusti Paminggir. Utusan ring Swecapura sing sida yén makutin benar. Jadi, ada Dalem Paminggir, kasungsung di jagat Klungkung, Bukit Pantalan. Yéning parindikan sapuniki, sampun yén prasida katatas antuk titiang, indik pademnyane kesane griya sane wenten ring Swecapura, sangkane mapakayun, mamanah, ngumati pajak, makutin palungguh. Makasih. Bener, Bang, ini kelas kabeh itu. Yén mula saja, ibu teka mai ke musuh, dok petanang bilang, langkah. Gusti bener, sing bakal sida kepademan. Ring rahinané mangkin, titiang nglungsur rena sinampura. Boya titiang sangkaning manah titiangé gumanti pacang laksané ring paluaran. Mainin Sang Hyang Ida Sakti. Inggih, ngrasa kula pamimpin. Duh, duh, bumi jelas cenara tadi. Don, ngejotang bangkén tadi main ke jagat musuh. Duh, nyen, nyen, Doning nyen madan Dharma Yuda. Ngapa, apa ngendon? Beli Ngurah. Sampunang, sampunang beli sumangkin. Titiang pacang rauh ngundang anak. Mana titiang. Masih rame di gereja. Beli Ngurah. Matangi Beli Ngurah. Niki, niki titiang sampun patuh. Cukup punika sané uningang titiang ring kuta. Beli Ngurah. Niki, niki cucukone punika. Ngiring sané mangkin. Niki sané pacang prasida. Sembah sida. Néné, Mas. Dayang Cokor I Déwa. Titiang pamit. Titiang pamit. Kematian, ada terpaksa taruh. Ngurah. Rasa yén masawang di langité. Pamargin gelah lakar budal. Pamekas kondén yén Ngurah di bakal pusaka. Ada yan pabesen Upapira gelah Radé. Laksanayang pang labda karya yén puputang gelah. Doning gelah tusing lah prati sentana di jagat. Misadia yén Ngurah lakar di Dharma Putra. Nglanturang yasa kerti di bumi nusa pamekas jati. Majeng Ida Betara Ratu Gedé Nusa muah-muah. Né kaping telu, sahananing apa yén duén gelah dini dusa punika. Sukserahan gelah kapinang ragan. Inggih, Ratu Dalem Gusti. Yén di pradéné ring rahinané mangkin, boya ja titiang nyaratang arta brata, mas, mirah, miwah sané tiosan. Boya ja punika sané saratang titiang, nyantos titiang rauh tangkil iriki ring jagat Nusa. Kena yén ben gelah nata adi, uling jani Ngurah mati kapinang gelah. Inggih, yén kadi asapunika panugrahan Ratu utawi Aji. Ada bala samar. Bala samar duén adi sukserahan adi kapinang Ngurah. Tan ada yén ngiring Ngurah nglaksanayang. Ngurah. Terima kasih yang terhormat Gubernur Bali, Bapak Oster telah berkenan hadir secara langsung memberikan dukungan kepada